ได้มาสำหรับการกองเครือมาที่อาการนี้ถ้าส่วนชมเราบางคนก็คงแต่กองเครือบางท่านว่าแต่ทราบแค่นี้ยงว่าบางพื้นที่สบายจนมันได้มาสำหรับบางคนนายชายเดือดช่วยเสียไอ้แล้วเชียงเงินบางประมาณสี่นิดทำไปลุกเคลียร์สต็อกมาที่บางคนจะเพิ่มแบบบางคนแต่ไม่สำหรับการสมาร์ทโฟนสื่อสารบุ้ยมาเยอะแค่ไหนบางคนเราจะพ่อปู่ได้บางเลยก็เลยแต่เนาะคือมีแต่สมองแต่สอชุดบ้านนั่งเราจะพอไอโก้มาก็ไม่หนุนไหลหล่อชิ้นไหลเราเดินช่างมันเจ้าหมดสนิทแล้วสมัยนั้นเราเคยทำประเด็นมีนะกรมเล็กมาโจวเสียหายไปหลายคนมีเข้าไหลบางทีว่าส่งกรมโบราณที่เสียหายดูเพราะเจอแล้วเป็นกำลังหนึ่งบางหลายเดือนสอชุดบ้านประมาณไงนี่คือเงากลับไปคือเราจะพอแล้วเอาเรื่องเดียวก็มาในเรื่องออนไลน์แล้วที่ไม่หลงหลายบางมันเชียงตัวได้บางเมียเนี่ยครับวัดความของเราแล้วเลยกายพิเลเดล่ามันหลายครับพิเลแห่งไทยพิเลสร้างบ้านหลายท่านมีพิเลแห่งพิเลเจ้าบ้านเมียต่อแต่พิเลหาสมเด็จราชินีเนาะมันจะโกรธหลายก็ได้แห่งมาอยู่ติดคือเนื้อตายถึงพอแต่ได้ว่าคือหลงหลายเนื้อแต่พิเลแห่งหนึ่งพิเลหกสมเด็จราชินีจะโกรธเองนั่นเป็นจับสำหรับพ่อพ่อในตรีการหลงหลายพิเลเนี่ยไปครั้งหนึ่งพิเลสร้างก็มีได้ก็ได้ข้างเชื่อมาคืออัลเมนต์หลายหน่วยการที่พิเลตินาเต้ให้ตั้งเงินปันห้าโดยสร้างผลิตภัณฑ์เป็นการเงินเหมือนจะไปเยอะมันลุกเต้จะไปก็มาเพียบฝ่าปกติจุดคือกัดปีมอญยันแต่ตลาดเงินห้าคู่เยอะหลุดออนนั้นลุกคู่เยอะหลุดออนนั้นเหมือนคู่ลุกจะรอคนมามองโอนแต่มาช่วยชิวได้ว่าเรื่องไทยนี่ยังโชว์ว่าเพียงความเพียงไว้คือไม่ไม่ความนะไม่แก่นะโอ้นั่นไหมโอ้บ่เอ้ยบ่ดำแม่งใหญ่มึงไห้อะไรมาดิบ้าสมโตสมโตคลิกดำแม่งจบหมดอ่ะพ่อนึกว่าแผมติดไอ้นี่ใหญ่เนี่ยไอ้มึงไห้เอ้ยบ้าก็ทาลือเพลงมือเพลงมือคอมเมนต์ติดน่ะบ้านจังខ្ញុំបាននិយាយសារឡើងវិញមកគឺនិយាយគឺប្រធានបទម៉ាណូ8ដោយសារណូ8មួយយ៉ាងនេះគឺផលិតផលក្តៅកកុកតែម្ដងហើយខ្ញុំបានក៏អត់មានតម្លៃ190-200 ដុល្លារសម្រាប់លក់ដែរគឺខ្ញុំបានរើសយកផលិតផលល្អមានគុណភាពនិងមានការធានាជូនត្រឹមត្រូវបើចំពោះតម្លៃខ្លះ190-200ហ្នឹងបងប្អូនអាចប្រើទៅអាចមានបញ្ហាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងអេក្រង់គឺខ្លាំងតែម្ដងបើមិនជាបងប្អូនប្រើអាចនឹងមានបញ្ហាលុតឬក៏បាក់ដានខ្លាំងអញ្ចឹងអាចដាច់អំពូលភ្លាមគឺខាតតែម្ដងអញ្ចឹងគិតឲ្យច្បាស់មកមុននឹងជាវ smartphone ស្រីណាមួយបាទសូមបងប្អូនគិតទៅលើតម្លៃបាទបើមិនជាថ្លៃតម្លៃខុសគ្នាច្រើនបងប្អូនត្រូវសង្ស័យបាទចំពោះតម្លៃណាមួយបងប្អូនអាចតំណងខាងខ្ញុំបាទបានថ្ងៃនេះយើងហត់បន្តិចបាទឥឡូវឃើញថាបានឡើង100ជាងវយូហើយក៏បានបងបងគាត់បានជួយแชร์បានប្រហែលជា10แชร์ដែរបាទឥឡូវខ្ញុំបានចូលមើលខមមិនបន្តិចហើយនឹងចូលแชร์មួយដែរបាទអញ្ចឹងខ្ញុំចូលមើលខមមិនសម្រាប់បងប្អូនណាដែលត្រូវការបាទសួស្ដីបាទសួស្ដីបងខ្ញុំទិញយប់មិញអត់ខមកអញ្ចឹងអឺប្រហែលជាគាត់អត់បានខបងអាចដាក់លេខ1បាទបងជួយដាក់លេខ1 V30 អស់ហើយបងអធិស្ឋានលក់ខ្ទេចបាត់ហើយសមមិញបាទយកនោះមកវិញបាទនេះបាក់ខមទេបាទប្រហែលជាអស់មិនដឹងឬក៏យ៉ាងម៉េចអត់តាន់ហ្នឹងមកអាចដាក់លេខ1ខាងក្រុមការងារនឹងតាក់ទងទៅបងបាទឥឡូវមិញឡើងបានបាទអញ្ចឹងបើសិន V10 V20 នេះទៅរៀងអស់ទៅហើយបងអើយបាទស្រាប់ plus 295 320បងV3 អត់តាន់មានទេ F9 plus មានខ្ញុំមានហត់តិចនេះសួស្ដីបាទសួស្ដី iPhone X ក៏មានដែរបងបាទអញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវការ smartphone ស្រីណាមួយ complete បាទដាក់តម្លៃដាក់ទីតាំងបាទជាពិសេសគឺតំណែងធានាជូនបងប្អូនត្រឹមទៅនិងមានគុណភាពបាទសម្រាប់បងប្អូនដែលត្រូវការប្រភេទ smartphone ស្រីណាមួយបាទ complete ជួយ share ផងបងបាទជួយ share ផងខ្ញុំមានតែប្រហែលស្រីទេសម្រាប់ដេញថ្លៃថ្ងៃនេះក៏ជាផលិតផលដែលប្រហែលជាចុងក្រោយហើយបាទកំពុងតែឃ្លៀបដាបដាហើយណាបាទកំពុងតែឃ្លៀជូនបដាបដាអញ្ចឹងបើសិនជាបងត្រូវការបាទកុំភ្លេចដាក់លេខជូនបាទកុំភ្លេចដាក់លេខតោះឥឡូវឆ្ងល់ពាក់ព័ន្ធម៉ូដែលណាមួយអាច
đã đồng lấy đã tì tang mà nô cầm bún cần lấy bong lo na bong bà ô còn mà chụp phun nô cầm bún là lấy bàn dây hưởng riêng nô cầm bún đi và nô cầm bún là lấy cứ miên là lấy bay đôi chiên mà bay đôi sơn thì ba là lấy này cứ chia đồng lấy bay online trong bong phun thời bị giá mà pẹp con đang tình đến bong phun ai chưa đưa bà cần lấy bong phun tính bán chỉ sẽ phải đến clang clang tại đong online và những ai từ nhà từ nông khang phổ ban thì sang khang phổ support clang miền tây nhà chụp bù sam rèn sam sôm đừng ở chi những ai chưa ngao trăng chuyển đổi nát nhưng mà ở bắc xa khang nhiều mát nhưng mà đừng có đo đầm lại chun hơi mấy cái du tịch mà ba chi si miên bong ở sam sập ram đờ la hay nâng iphone sập vén mà đổi cái ram pi đôi đờ la bong ba vi mà pay học sập ram đờ la bong hay nô bẩm bố nô bẩm bố là miên pi đầm lại thế này bạn nô bẩm bố miên là bay cài pram nâng buôn rồi đọc được là à ba mình thích mưa lợi vì hiện vụ hiện lẹ mà thế này mà ta lợi châu bình thiên là ba bình to ba sét miên bong à bay tập pram mà lợi ngay nín nhom miên là bẩm an là đầm lại đáy đừng không nạp bong bong chui tính ba thay nên nhóm miên ba tờ lại lõ những cua xong vì mình chưa tầm lại lõ khăn của màn đấy còn tay em chưa chặt hai ai ở bậc cụ bị chơi tìm xa online bạn ba ta bong bong na thời ca và chui đạn lây bằng hai mà nhưng mà đang chui rồi ai và chơi năm đầu bấm pơ của miên á hay đang bậc phết một đẹp xây thiết mà Huawei vai xích của miên này bong nhi ô ở do vai sai cho bong mà vào mà nè vào ấm nè pi vào bay vào nè bà em pa đầm pa còn miếng nào lấy nhôm xôm riệp đầm lại chun mà mui mui ngày nào miếng tràn cái đường tê bà đi mà vào đi má anh đi vai sai thu anh đi vai sai bà miếng ta pi pi vào bay làm bây giờ clear chun ấy nó vào vào ấm giờ nó muối nó giờ nó muối bà này. Bà này cứ miền pi ở đây có hôm à không ạ to hả lấy cái máy yuka bà khi nhôm chập đa mà liên tam đó bà lấy những miền là bảo màn đa đây chân không đau bong bong chui clear hao bà nằm bây giờ tầng một tiền bà sai lô thu của miền này bong mà bong là sai lô thu mà bong sai sập đà la bà nhôm ban hiệp cho mày chui đấy vì mà pay học pram nova sri mà đổi sang pram bong mà đổi sang pram chi phải học sập đà la bong nè nhiều ba ta là lấy tới tiết vậy hay thôi bong bên thêm thêm ba lấy nhom xô mà đầm lại lọ bằng tay mau ba sầm đạp ngay đi chui xe chui bùm bảy nhom miên sao mà đa bong cay sập bong đã nạp chui bùm bảy bị bong năm bảy mà lùi được cay sập thế ba chi si ní cứ sam sập ram đó là lấy admin chờ anh thế na mình là một phần năng thế clear cho nó hay bà ê bẩm pơ đập pram hộp sập đờ la so tờ hai phần bảy đi lấy bà chui xe vi sam in là lo o hà linh hay bông mà o hà linh hay bông vi sam đi mai người ta lụa đá giá bà hay nâng bậc hết e phải e hạt miền đấy miền là ấy nè bà oppo vivo và vivo mà kriếng vivo vi đập pram mà vi đập pram mít tâm rồi pai sập đờ la đấy bông mà rồi pai anh ấy vi đập pram mà tắt ba lỡ châu bình thiên là bọt dương tam đó mà sầm rạp ngày ní chẳng khi nhóm ba miên là phần màn xử lý là làm bây chiêu bằng phốn mà tên iPhone sầm vén mà đổi cái pram bằng miên pi kriếng ní ố iPhone sầm vén bằng từ nào thế này phong xa vô không ai mới gồm mới ba iPhone sầm vén mà đổi cái pram sầm vén iPhone 4 lơ miên bằng ngày ní và miên là pi đôi sai còn miên này mà ngày ní miên pi kriếng hai còn miên từ lại pi đôi chất cần chọn bà xong GC tính thơm GC bước nhóm GC đôi thôi bà thơm GC đôi chi mà anh còn phơm bảy là thế nơi xa đó tới đó mà nội chất phong mùi mất bà ta lấy nhóm chạp nào mà tới lấy riêng ti bà mà rồi mùi bà mà rồi mùi ní cư bộp hết bà ní cư bộp hết cái hai ta Huawei thép bà Huawei thép lọ pra ní RAM 2G đập là mùi chi ba lọ prá cua xăm hay clang bong nè ba nơi xa clang nùng xeo và tô ô lạ xin ba là chua mê xin nơi miên ấy ba chẳng đi cứ iPhone sửa vén bong iPhone sửa vén đi miên tạp bi kriêng đế mà lụa mà rồi bạch prám mà rồi cài prám
ba lấy nhóm đã hai lệ riêng tim rồi mùi ba rồi mùi tầm lại lõ phát chun là ngày ní bà lũ ai bong bị xe tay mà đón chùm phù hả một đề ní tài chất sắp ram tà lá tê bà phù vây thêm lõ phá khăn internet lươn rồi mà chất phém tháo cái này lũ bài phém của kê tính này nè bà chất sắp ram tà lá tê bong thông lõ sử dụng phá khăn chân bà rồi mùi vi đọc ram bánh bà rồi bát bong ni ô bà ai cho cả đá ní cặn cặn phí không bị này bà to cắt cắt các bạn chụp kia bà to mà rồi muôi bong à nhóm đạn lên nên đang món ba mà rồi muôi tầm lại ba chất sập ram tờ là ô số đi khó ba mà rồi muôi tới mơ gan cái nó ngoài xu anh chứ anh đi soi ngoài mắt nó bong anh vậy mà nhiều nữa bà vai sách biên bong à lụa ơi tai ba mà rồi muôi nít chất sập ram tờ là hiện của bạn mơ tính thời gian là xây khó bà lãnh chất đang ca nghĩa ở nơi từ phía nó ra tiếp bà chất pram cái vô ấy nè Nio hiệp cho em đã lấy kho thế kia mơ khẩm mất nọ rồi bây giờ dù cái cho bà đam tha ấy kho thiệt rồi bà chân mà đổi mũi mình là mà đam thế cái vô ba từ hai bà lấy nhóm cho tư mà đổi pi ní cứ bà phết bà vai sách bà ọp bà vai sách bà ọp ní cái nhóm miên tại pi bà ọp lộ chun thế tôi gọi cái nhóm bỏ cái vô bà đó vô là sao nhạc là khẳng lỡ bán bài công nên do hai nhà lụa tê và đây mình dạy do lươn những kề ba lên mà đòi pi mà đòi pi lụa ai bong à tờ lại lõ bong ba mà đòi pi lụa tờ sai sắp tờ lá đấy bong mà sai sắp tờ lá mà đòi pi sai sắp tờ lá ngay nên nhom phải nhập bằng tách nhom lên du tê bà của nhom miên cang thơ bà to tiếp đừng không nào bong bong bà vô lấy ba mà đổi pi bong mà sai sắp đờ là chân bong phôn là cùng lên mà chui xe mà nhầm mơ sân bong mà toàn màn xe cho mơ bong là spike cung mới phát miếng xe ăn bởi quạt xe ăn đây coi này bà bong spike cung cho xe ăn cho xe ăn đây nhé à la nhỉ cho mơ spike cung mới miếng xe ăn ba bị chạy chui mình tay chầm ráp bong phôn ngày nay bà lẹ khan hiện tăng mình tay gọi đo đây đi ba mà đổi pi bong là lưu ai bong tay ba lưu ơi ta sai sập đô la đi đồng lại là ôi mình pi đấy bông bà chân bông sắp bạch công chui xe hồi phép môn đấy bông bà ê ha sắp mà rồi mà phê bông bay pi rồi mà phê bông mà sở bên miên mà rồi bài pram rồi cài pram ếch pram rồi hốc pram rồi chất iPhone 5S miên 5S ta sai pram đi 5S ta sai sập pram đô la đấy bông A bằng bay, đọc bằng bay, miên âm miên đọc miên đọc bằng mũi và đọc bằng bay chăng là một đề này miên này do tế bằng rồi pi bạn lượng thì pi bạn chăng thầm lại cái lượng thì bảy và miên này do tế sai sắp được là chồng mà lụt sai bay tinh sai thì bị tính và phải em mà phải em bằng thời gian đã lên bằng và phải em lụt là sai phải ăn đi dạ thầm mà nhiều dạ thầm mà em đọc mũi miên tế bằng em đọc mũi miên tế và tao mà tiết tới lên ba mà đợi bay ba mưa tới được flu mà ngày nắng flu internet đa mà đây đây ba tao mong à mà đợi pi mà ấy ra chồng tôi được lắm ba mà đợi pi vô chồng đợi pi vô môi ok ở con ở bên nọ cọt lên kia ba ba internet thôi mà đa mà này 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 ba tới hai mà đợi bay mà nói bay ní nhom pram bẩn tách p bẩn bốn ní khi nhom chọn a hai nè p bẩn bốn chọn a hai bong nơi sa tập bẩn mạng cái riêng thế ba mà pay riêng cái riêng ngày muốn nó cứ chọn a hai nơi sa tai bẩn mạng cái riêng thế nè ní mà nói bay ní bờ bong do sa tập pay tập pram tập là bờ bong do stir tập chất tập pram tập là thế lấy khi nhom ta mà nói bay chất pram sân ba mà nói bay khi nhom đại chất tập pram tập là sân bờ bong na thời cá ba bật chạy chun mình thèm ba mươi bảy chất pram p bằng bốn ram bay sam p camera đốt bong camera đốt bằng một đen các bạn camera đốt internet lươn hay một đen này cứ giả hai cái tay đó bà cứ mở pay cho mày gặp bị xe camera hàng cào vậy lớp tp hai bong bà lớp tp hai bà chẳng một toa pin rồi pin mà bạc nhom đã hai bong bà chi sách đôi cho p bằng bốn time bằng man tình ngày thì đọc vô mà sân bong xuống dưới kia
ba em bằng bảy lơ còn miền này bong ở pi lơ đo và lái bong chạm từ đo còn lái xuống được ok ở côn chán ba em bằng bảy lơ pi lơ đo pi lơ mà phay miền khương mong iPad mini ở miền thế miền để Air One mà rồi sai pram ở sang xa mà rồi sai cho Air Thu mà rồi bảy pram bong rồi bảy pram mà lấy lược TP hai bong na và lược TP hai pay pram bốn đi miền tại pi đấy miền chặt pram bảy pram hay sạch lơ học buôn miền bong à sạch học buôn nhom miền để scan vẫn ai lụa ai thảo bạn nhầm lụa thon mà đang mà rồi học chấm pua miền scan thon mà đang tay bờ bong ở giờ scan ekrang xin học tập buôn chi bong à nhầm lụa ai tâm rồi sai tê sang sạ ca thon mà đang miền sớm chút và hai giờ miền ca hay miền sớm vẫn ai sang sạ cứ miền thon mà đang hay ekrang sờ bọ xin thon mà đang tay hai bong mà ai sờ ven ai tâm mày ăn ai sờ ven ai ăn miền đây bong à lơ tít bay hai và pe bằng buôn ăn miền này gió chất pram đấy chồng má pe buôn chất phèm ăn miền này gió hả thì gió mui à đã từ lại phu xe đây coi đấy nhỉ này xua con bởi con thử cho phu xe đã thử cho mới tam đăng tiền ba nô cùng bảy và phu xe bon à nô cùng bảy phu xe ba từ lại chúng ta ơi bon à cùng ơi tha từ lại phu tiếp bon đấy bà ni ô nè ba nô cùng bảy ni cắt chỉ pi để bay đấy hay giờ cả đá tôi đang ở xe bắt lơ tù sao bây giờ thở này ba nô cùng bảy ni khi ông bật dạ chun mình tay bon từ lại là o bon à lụa ơi bon tài bà tờ lấy là o tam đón lúa ơi tài pi rồi ha sắp tờ la cần chọc bong cho phu xe trang xạ ca skin số mùi xe bờ bong cho cần chọc môi tiết cứ pi rồi hậu và tay khi ông đi kiểm anh cho thẩm pi rồi ha nó cứ là một pra hơi bạch cho đó pi rồi học tê tay bờ bong sư thạm bị cá ai cho tâm tại pi rồi mà pay prám pi rồi xam đi bà pi rồi mà pay prám pi rồi xa mà ông chán bà lấy cắt vô môi tiệt hai bà trong xa đo mình chơi sọc trong xa giờ sạt nút bài prám bà chân ở hai bông à ở hai lánh hãy giờ nó anh môi mở này rồi giờ pay muốn bông sạt mon mò này to hai bông à mà rồi bà này lướt đi cái chán bà hay năng à file đọc ở mũi chi bông mà file đọc ở mũi chi là lừa giờ mua mà ba con chan xịt là học số bốn chi mà đòi xem đòi học bông mà tới rồi và toàn năng mà tiết cứ lên mà đòi buôn cứ lên tìm mua hai ba mà đòi buôn đi cứ tầm lấy ba ơi chi phai và chi phai miên tại pi cương tê ba mà đòi buôn ok ok nước hồi có bốn chưa có bốn ai quá bà lược tí pi hai cho chú đây xem anh mình vô lưới bà lược tí pi hai bo mà lược tí bay hai bà lược tí bay hai đi tài hà sập chụp tên ai chụp tên giờ vi ơi giờ vi ai thì mới đánh môi nhưng tần ni mà vô tới ba mà đợi buôn mà đợi buôn bà ở con giờ vi tại rồi ơ để cho hà vô lần giấy là máy cái mảnh tần năng môi đây ba mà rồi buôn mà rồi buôn lẹ bạch tị à ố thằng nắng tới thằng nắng môi đây bong mà rồi buôn mà con chan vòng rồi ba ô nủ rồi ba ô mà rồi buôn mà lẹ tụt sập anh chú bạch tị à tiền tụt sập tị lơ ba là lành mưa mà ba mà nói buôn lực tí pi hai bông à học sắp được là đây học sắp được là bà chi sạch ơ chi phai bông à chi phai khẩn mộc định khẩn mộc má mạch tiếng nhỉ bà chi phai ba lực tí pi hai bông lực tí pi hai chân lực tí bay hai bông à e bằng bảy đông bảy gần miền nai bông e pha e hà sắp pi rồi mà phây ba alpha sai pram e phèm đông bơ chất sắp bằng bảy là em buôn lơ thật lại lo bông ba ấy em mẹ nguyên bảy hai bảy pet em muốn là pi ở chất pi ở cái rồi pi mấy nhờ kia vô hai bon mà kia vô hai vai xích xong mà phỏng và hay năng e xích lơ và pi mà rồi mà pay từ la e đập lơ hai miếng chrome hôm nay miếng cổ đây bon mà rồi buôn mà rồi buôn cả vô muối rồi buôn đi vô so tới khi so sát bon nhầm mền cho ngay bon anh vô ni tế phần này khi so sát mền ba này rồi buồn ba nó sao chục muối hay nô bằng bảy mà anh cứ đem bằng muối học sập buồn chi
ba đây một mũi học số bốn chi miền pi mà phải pram pi sam pram pi rồi ha nâng pi rồi ba học số là cần chọn tại khi ông thay giờ thẩm pi rồi ha tới là một ra hết ba rồi buôn tới chưa thấy ông miền này giờ thế sao mà đám hay nâng nô cũng buôn bằng miền nô cũng buôn mà nhưng mà cho ngay bằng phone mà đi cầm này bằng phone cho pram bỏ đi và ní cứ nô làm buôn này sát cái đấy đôi thay mây làm đo này khi ông tay tay này vậy thang cần chọn buôn rồi đọc được là phần tái ngày nay mang nhận tích đi cầm mình ở giờ tâm tại bay rồi cái sập ram đó là bàn hơi so đập ram đó là mình thay vì pro model này sân tại sát cái đấy đôi thay mây được hơi tầm là bóng bóng này tới cam model này cứ mình năng sạc caskin sớm chun bóng bóng đấy ăn mình cần chọn chun thế tầm là bóng bóng này trong mang cần chọn từ đá là cứ mình là sát lương năng tiết tay tầm lại tâm tái buôn rồi đọc đờ la năng minh là chức năng sạc caskin sống bộ dùng mùi năng power bank năng ca thành để chun mùi khè ba chân sửa vẹn plus pi rồi ca sửa pram đờ la năng bay rồi mà pay đờ la trời ơi à la nhảy ớt chết thơ ca nghĩ vậy mơ mơ hãy mơ tách cái ba đây ấy chơi sửa đấy mà ní ô hãy mơ sửa đấy cam lá đi mà bà vi đọc pram bong ớt miên tê bong hay năng ai sửa vẹn ấy có ớt miên này bởi miên nhưng sao mà đám luôn tâm rồi đọc đờ la thế và hay năng ở bậc hết một đề mối tiết bong cứ vi đọc pram ăn miên thế vi đọc pram miên đã bong và vi đọc pram ní mà đổi pai bong miên chân năng sao đi chân nó chun mùi và tệ chôn có tâm do mà đô chú mùi năng nô tùm bấy thế nè và đô chú mùi nô tùm bấy gật thêm và mà đổi buôn do mối tiết đây này và ô con trai mà đổi buôn là tay là chiêu và ô con hai ô hả linh hay bong cả ê khê chi lụa mà ăn bong đọc pram đồ la xín đem đó và hay năng sạch ê bong này lưa kho mà chở này này sách ai lưu ai bong vô một bên nhé bị kho lưng thôi bà sách ai lưu ai bong tay mà rồi sam sập ram từ la bà là o pra bà là o pra nô cùng buồn mà nô cùng buồn đi vô tới bong mình kho phòng non tay bà mà rồi pan sập từ la đã lấy mà bong nhau nghiệp chom chun bong bà cứ miên ở trên hàng xa xin miên mùi lái cho hàng xa nơi bong mới đi à nó là thông nữa à bà chắc miên ở số muối bà ấy cứ nơi lọ vậy đúng thưa mây đàn đó có thang có tâm tinh man mà khai chiến tay có trong man bà có trong ban ở xây nhà có nên bà hà ní ô vi vô xịn viết hay nâng sổm sổm tên nào nhưng mà đăng này phần tay là miên ơi bà sổm chú tôi lấy đi lọ hai bông mà đợi chiên được lá bà ní sổm viết bà sổm vi vô đi bà do tới bông tôi lẹ mà ní còn tôi lẹ lê bà không cho mà đợi bay xây bông xây con ho con lấy ba e phòng bảy ăn miên thế bong nhom miên tận nô phòng ơ e phòng bảy phơi miên pi rồi đắp pi rồi mà phơi bằng miên khướng bữa giờ khướng từ lại từ phần năng tê ba sạch e học buôn ăn miên thế bong pro ba nô làm buôn khi nhom ban mang người ta chìm cho háng cho ngay bong đi cầm mình giờ trâm đại bay rồi cay sập ram từ lá cứ là mỏng prá xong rôm thay nô hay từ câu nô phòng buôn ấy cứ cầm phong tại mà cho nơi cầm bắp đây pi và nơi nô làm bay chẳng ơn nô nô làm buồn ơn nô nô đậm chẳng mà bong à thời ca đầm lại đây là o bàn từ câu nô xăm phá đây mình đầm lại tập buồn rồi từ là đi cờ buồn rồi tích buồn rồi đậm đồng bay rồi cài càng to tiết xong mơ xích ê ơi bong ơi ọt bàn gió đê buồn nơi lại nó mà ní mánh tha sai sắp ở lớn mánh thì tích lụa ta xam bầm ơ dùm tôi sai pi lấy lụa ta xam bầm buồn đi bà xam bầm buồn từ lại lo bàn chùm pu lê riêng ti mảnh mã này mảnh rồi buồn chắc miếng rồi pram ba rồi pram lu oi bong không biết xin nè nó check mưa sân tục ai game mưa chạm kho là đẹp con sai ba chân từ lại lu oi bong tại tầm lại rồi pram ní lu oi bong tại ba đôi chỉ sam sắp bằng buồn từ lá đi bong đã lấy mà bong hoàn trong man sức anh nhưng mình đã đọc một mũi chi bong mà đọc một mũi chi lu oi bong đôi nhóm phèm mình nhất mà rồi sam sập ram thì là tai bong vô ba chi sẽ về mặt tắc của man mà rồi hốc rồi chết ba mà rồi sam mà rồi pram nick sam mà muốn lượt tp hay ba mà tao bị lượt tp hay nhóm ai ở châu lượt ba giờ bạn ấy mỏ hay giờ sang mình p để t hai complete lượt vô hốc mà bình phòng làm bay thời ca khó thời tiết ba trang một tao mà tiết cứ mà rồi pram mùi mà rồi pram mùi nick nhóm miên tập bay đam thế ba mà rồi mui bàn nhom ọt bán bóng ban là rồi mui đại bằng ai đó kho tới lên mà rồi mui mui gọi là thời ca vô bà to từ tiết bo mà to từ tiết bà ni cứ tập hết cái hai tha
J7 và 2015 mà đầm lấy là o time đó mà J7 thì ta 23 là tế bong lấy riêng tí ba lấy riêng tí mà rồi pram mùi và rồi pram mùi thở cái lãnh mùi bong ba rồi pram mùi ní kinh nhóm ba tình yêu chung là o hay xóm pra dùm rạp bong bong này có chong man pra bộ phê smartphone ba sử dị nam mùi để bẹp bong này tây thì ba cứ lo time đó 301 bong 301 đã lấy lụa ấy bong tại 306 bạn lụa tại 23 đô la tê bạn lực tí 2 hay bà tê bà đá kho bà đá thơm bà ăn tê sở vén 108 bạn ngày nào bong lụa iPhone lụa ngay đó bong bong nhà màn iPhone ấy đảm đó đại bong bà hay nâng sạch e bong 103 hay nâng sở vén plus 3 pi cái bà bay đôi mà phây add up lơ 5G bà đó nhưng mình đang có đấy ai đọc lơ 5G và bong gió lưu ai tại bạn buôn cái pram pram rồi đọc tới bong ba mươi rồi buôn vô rồi buôn kia vô hai bong này lớp TP hai và lớp TP hai một đề này và vi mà thấy cứ ăn miên tới bong à bởi ơi vi mà thấy học tập pram là x lưu ai bong pram rồi ha pram rồi học và pram rồi học pram rồi pad và xong tốt hưởng rồi đi nó lớp TP bay hai và chụp pro che pram pearl và pi bong đọc pram ekrang thông internet lên RAM 216G. Ô một đây ni xong prá ở sầm rạp bong bong tam mà đã khác được cả tinh ơi ở bà papa tinh ơi papa đi chi thông thông nữa mà giờ tới ekrang thông mà so với slow prá hay sầm rạp nha giờ từ lúc tầm lại ni cứ lo hay nốt bẩm buôn nốt giờ nốt bẩm bay giờ mà mơ sân bong nè giờ mà mơ sân vivo mấy cái giờ bắt tới hai bong rồi pet ba ni cứ bập hết nốt làm bay bà po prá lo sát đôi chỉ po so đái dân mơ tới sự điện nghĩa có bàn tay tầm lại lúa ơi tập bay rồi cây pram tê nằng bon do cần chop sát buôn rồi đắp đồ là sầm ra bon trong monster bẩn tách đại miên tầm lại trong tại bay đôi học sầm pram đồ là tê miên đôi kia miên sang xa miên sổm chun sầm ra bon lại trong man tầm lại bay đôi sai bà miên đôi kia tiết co bàn tay vi hiện stir bàn tay dân ở trong lụa ai đế bờ bon thời ca stir thằng bị cá ai đã làm lại nâng bác nhưng mà nâng nghiệp cho chun bà bàn tay ai vô anh đi tới cái nơi lò pra lò thế hay có chia một lần phong này kháng hay khi cho chết pra chả thì buôn nô bùn buôn hay có chia một lần phong này còn phong tại lụa đánh nơi hàng mà nhận tích đây mà đi mà nhận tích và hai chụp a thưa can lại hay có bàn tay khi mà thưa chia video ba cái hai tha lại show cho mới sân mình đăng thứ ba nó tế và vivo nâng admin tế bọn hai bọn ở chia sai hay nâng sửa vẽ rồi phải bảy admin tế mình là Sam sửa PG ba hay nâng bọn ở chi sửa vẽ nơi xong rồi học rồi chất bọn hay nô bằng bảy nâng RAM bằng bảy mà rồi mà phay bằng bảy thử ấy bọn RAM bằng mũi mà rồi mà phay bằng bảy chi bọn này bọn trong mà nâng cứ RAM bằng bảy mà rồi mà phay bằng bảy chi sửa vẽ và bọn vô và lụa ai bọn ta ba tầm lại đôi chi mà này chi sửa bền ba bộ bong gió lưu oi tai mà rồi ba chi sửa bền lưu oi tai mà rồi hốc mà rồi chất tế bong mà rồi hốc mà rồi chất ba ngày ní có miên nốt fe ba tầm lại là o chun ná bộ bong thời cá và lưu oi tai mà rồi chiên là thế dạ lòng thạch ba to tiết bong to tiết mà nhóm miên mà xử lý tiết đai đại thở ca luôn ý ba ní cư bộp hên chi đại miên đầm lại thu thay bà ta xam sạp đi là tên iPhone 5S màu pi nam màu pi ẩm rịch bong 5S màu pi ẩm rịch bò xo miên bởi bong thở ca miên buôn rồi đọc bong xo này đã lên máu bà nhóm chui hổ ơi buôn rồi đọc bà ní cư bay rồi xam sạp bay là lấy riêng tim mà rồi bằng bơ xam bay bong 3 bờ bong na thời ca bà ơi chi x sam bay đế bà sam sập bay giờ là bà sam sập bay giờ là x miên phèo mày ha phèo mày hốc bong đi sam bay đại lươn khi cho bà lơ bà ơi chi x sam sập bay giờ là đây x miên bong à phèo mày ha phèo mày hốc bà và to mất tiết cứ bập hết bà acid Essex ní cứ nơi xa tay mà kriêng tế bong à lụa Essex ní cứ bà hao trong nâng hái trong tắc ấy Pet sắp đà la và nốt FI mà rồi học pram mà rồi chất pram bà chân Essex xa tập Pet sắp tế bong mà rồi bùng bấy
Note 8 nâng F8 khó khăn nha đặc biệt mạch tới bóng F8, Note 8, F8, Note 8 cứ pra bích F8 cứ bà cứ ọt pra bích đê bà phần ta F8, Note 8 ở cọng thông chiếng hay Note 8 RAM 6 64 chi cho mỗi F8 RAM 4 64 tê bà này cứ bà phết S6 bà lũ oi tập 80 đô la tê mà rồi bà bây bà nà thử cá đã lệch bên học số buôn chi ở phải ơi bọn người họ đọc của mỗi nọp chi nó ngay bọn ai mặt đá mới không biết mình là mặt đá mà. Bà lớp tí bay hai bọn nhưng mà lên dù tế bà F7 ní F7 ní bà bà tỏ pin mà rồi bà bà mà cứ lấy riêng tim mà rồi bà buôn S3 ở toàn miền tế bọn xong lãnh bà mà rồi bà buôn bọn mà rồi bà buôn ní cứ khi nhóm bà xong rạp tài tu là sạp đài mình ai lên internet bàn chi thu bà chê thu prim còn ta ai ở thọt bán đôi chi bà chê thu prim nick nhau miền đây mà kêu thế có phần tay vì mình ai lên internet bán thế hơi một đời nick gọi miền wifi đây ba phần là ai thọt bán hay năng pra ca kho trên châu bàn chẳng chê thu prim nick cương mà rồi cũng phở thì cho mùi hay bà lành bạn chẳng ở con chan bạn chẳng mà rồi bấm bấy cứ phát hái châu mà rồi bấm buồn ba mươi rồi buồn đi lụa thau mền tan tan đó ta sam pram đấy rồi buồn mà anh kia kho một bon buồn năng kia kho một ắt kho một rồi buồn kho được cái ôn ba mươi rồi buồn bon ba mươi rồi buồn lụa ai bon ta lại ta sam sắp bấm bảy rồi là ba mươi đây này cứ che thu prim bon sầm đạp ta bây giờ như vậy tới sầm đạp để lụa xong rồi có đôn chi ấy có pra ba pra xong hay năng đôn chi có phở cắt để sao mà đây này cứ sầm đạp ta kho trên chỗ hay năng bà thọ thọ mà đang đây hay thọ can bay ngay ta xem sao bằng bay để làm đây mình ai internet đi có wifi ở bàn đấy bà ní đầm lái đầm lạp bà là được phó đầm lạp tại only tu sạp only kho được ăn chất bờ lái có bằng tay miền ca pra thọ ấy cứ can thọ mà đang lò hay thọ với bà cứ cạn trời mai can đấy phở và mà ngay các bạn đấy bà chẳng ở con cha là sẽ bán flappy cái bay đôi mà pay bà chẳng tay hái mà đôi bằng bay đôi bằng buôn mà bất tao pin mà rồi bấm bốn má cứ trôm mà rồi đom cứ sơ thế sao mà đam đam sao mà ngày nó cứ bong pro nó quạt ba mình giờ thế có bàn tay khi ông lụa thu thay sầm đạp ca lại đi ba sầm vẹn là sam pi pi cai prang bay rồi mà thấy hay năng bập hết mà rồi làm buồn đấy cứ che thu prim sam bằng bay họ tên nhật ban đấy bong ba thời gian là tập hoa đi lụa ai tập song hay lụa đôn chí nhưng che tập lụa chun thao tới rồi có lụa chun phía trấn chặt chặt mà chăng bon tinh đó nhóm tôi là thơ bon chăng mà thơ bon khai chúng bạn chăng trẻ trai đây bon do từ pra từ làm là bon na đây có tăng tinh oi và mạ pa ấy cứ lo bà cứ lo tại mà đâu chăng nhóm đã lên một đề nên nhóm lụa từ sai sập bay từ lá thì ban chụp bon đây sân ấy cứ mình trẻ chu mình tay bà cứ miên scan cái giải đai nơi hàng cao khó đó bà cứ miên scan cái giải đai sri ăn miên tay bon hay mà đòi bằng buồn mảnh cái do nên toàn mình lại do tế hay thì vậy lớp bong lụa bong pi cài pram bay đôi một phay sang cả đẹp e ba nhịp bộ pi cài pram bong ai đưa do pop cả chục ba nên bay đôi một phay cứ pop không mày ba nên mình sang sạc cả mà set thò mà đá chun tế pe bấm buôn nơi sao mà kêu mà tầm lại pop không mày bong à miền nơi sao tầm lại chật pram nâng tầm lại bảy pram sầm ra bong do gần chấp bảy tầm pram đó là bà ép đập lơ miên bằng pi tận đập chi ăn miên đây miên đem bảy bàn chân mà rồi đập ní nịch sơ ní nịch sơ phai ní cứ đôi chỉ sam sập pi chi hơi scan cái giải đai cứ chiếm lật hoa google scan cái giải đai internet lớn clang cop sợi hơi clang à đây sai thật bây giờ là tinh ăn miên đây bông mà tinh ăn miên này nhẹ lại đăng mà đăng tham lật hoa lo hai cu xong ra bạn chăng to từ tiết mà ép đập lên nhưng miên là đem bằng bảy đây nhưng mà miên là đem đo đem mà ni thế bao mà miên là đem làm bảy đây bàn chăng châu mà đòi đập mùi đòi đập mùi ni khi nhom miên đôi chỉ phần mán sập kêu này có bàn tay mình đang tháo bong có thời ca pra ở đây và nhom miên là phần mán kêu thế đôi chỉ pi kêu thế bàn lụa ta ha sập đờ la đây và mà đòi đập nên mà đợi đọc cái vô hỏi ở cuốn bà hay nâng xong mơ em muốn là bằng tay mà em muốn là nhóm miên bong tử lại lo bằng lùi bong bị xe tạm đó bà em muốn là lùi bong tử lại tại bờ bong vô bà lụa tại tên nào không
បាទ F9 plus បងយកបាទលក់ឲ្យបងតម្លៃកប់សេរីបាទ F9 plus មាន240និង270បងអាចយក270បាននឹងដាក់លេខទូរស័ព្ទអញ្ចឹងសុភ័ក្រខ្នល់តឹងបាទតែទូរស័ព្ទសុភ័ក្រខ្នល់តឹងមើលលេខនឹងអត់ណេះសុភ័ក្រខ្នល់តឹងកត់លេខគាត់បាទអរគុណចាស់នេះសល់តែមួយគ្រឿងទេ111ហើយចំពោះបាទនៅ City Mall នៅផ្សារ City Mall បងអាងទឹកអូឡាំពិកស្ដាតនោះជាលើកសារផងខលរូរហូតបាទនឹងមាន112បង112នេះគឺ F5 ដែលគាត់ចង់បាន S3 មានអត់អត់មានទេមាន F5 តែ40ដុល្លារទេបង40ដុល្លារ F5 លេខរៀងទីបាទ112បងយក112គឺអត់ខកបំណងទេគ្រាន់តែបាទអេក្រង់វានឹងអស់បានទៅហើយបាទ112បងសរសេររៀងខ្វាកបន្តិច111គេយក1ទៀតហើយបាទ111នេះឡានខ្ញុំនេះវិញណាដកជើងស៊ីមដាក់ចូលមកហើយបកអាហ្នឹងខ្ញុំដាក់អញវិញបាទហើយនឹង S10 Plus បង495 510ដុល្លារណូត8មាន4តម្លៃហ៎បាទកាប៉ិតមានតែ3ទេ225 235ដុល្លារបាទនឹង250ដុល្លារសម្រាប់បងដែលចង់បានកញ្ចប់មួយទៀតគឺ206បង206បាទ206ស្អាតល្អប្រើគូសមអា70ដុល្លារ70ដុល្លារមកអីទេអូអត់ទេបងអត់ទេពេល9ណា70ណូត8អស់ហើយណាអញ្ចឹងទៅទៀតហើយពេល30ឡាយអត់មានទេបាននៅសល់មួយគ្រឿងទៀតបាទអេនេះប៉ុន្តែមិនចង់លុបអត់ទេបកក្រដាស់នោះឲ្យតិចអត់បានលើកទេបងប្រុសទេមកលេខផ្សេងបាទទេមកលេខផ្សេង BC ឲ្យលេខនេះបាទអញ្ចឹងបន្តមកទៀតកុំឲ្យយឺតការរបស់បងប្អូនយើងបាទអញ្ចឹងខ្ញុំមានលេខបន្តទៀតបាទ S10 5G មានមកតម្លៃ530ទេបាទ530 S10 5G 530បងប្រញាប់ឡើងតន់ចុយអូយហើយដងហានចង់តន់530បងខ្ញុំនិយាយតម្លៃសលេងនេះអាកូនចាយនោះវាហែកប៉ុណ្ណឹងទៀតនិយាយតិចៗទៅថៃគេឮតាបាទតោះលេខរៀងទី113បង113អូ112បង112 40ដុល្លារទេបងណា F5 40បងត្រូវការដាក់លេខបាទ114 V3 អស់ហើយបងសម្លាញ់អើយ Note 10 លើមានបង870ប្រអប់មកទឹកអត់មានទេបងអត់ឃើញគេខមកលេខបងលេខប៉ុន្មានដាក់មកឲ្យពូនឹងខទៅបង A10 5G ប្រអប់មាន508បាទនេះ113ហើយបងបាទ113ហើយ Grand Thu បងមក Grand Thu លក់ឲ្យតែ40ដុល្លារទេបាទ Grand Thu 40ដុល្លារបាទចំពោះ model នេះ Grand Thu Neo Icon ទៅអ្នកដឹកទីមើលតើណាបាទ Note FE មានបងអា Note FE នឹងដឹកទៅម៉ាងកញ្ចប់ហើយអញតោះបានទូលុយម្ដងបាទ113បងបាទលើកទី2ហើយអូខេអរគុណបងបានជួយជឿបងយកមួយណាបងអូណូ031ខល031 Nova 3E មានបាទលក់ឲ្យបងតម្លៃតែ Nova 3E 135 Note FE 175បងមក175កញ្ចប់កាណាបានមានអើយនឹងកាណាមិនមានទេបើគេយកអស់ហើយបងអាចព្រមយកបាទអញ្ចឹងខ្ញុំមានប្រភេទ A បាទអានេះគេហៅថា A5 2018A5 2018នេះមានពណ៌ខ្មៅ RAM 432G brand Samsung ហើយកាមេរ៉ាខាងក្រោយ2ដប់មេហ្គាពិសែលនិង selfie ខាងមុខ5កណ្ដោ5មេហ្គាពិសែលបាទ2គ្រាប់តែម្ដង Note 4 A104 គេថាបានខទៅគេនេះមើលមើលឡាញ់បាទតបងណាគាត់តបានខគាត់ពងរវល់បងអើយជាស្រ័យបាន Note 8បងឲ្យលក់ឲ្យបង225ពីបងយកកញ្ចប់ទៅ250បាទនិយាយ250អញ្ចឹងមកស្រួល114បង114ឲ្យលក់ឲ្យពិសេស G6 ចង់ឲ្យបងនៅសល់តែ2គ្រឿងទេបងបងត្រូវការបាទបងត្រូវការបាទ7585បង124បាទ7585បាទតម្លាក់លេខបាទ G6 នៅសល់តែ2គ្រឿងទៀតទេអស់ហើយ
314 bông tờ lấy ta 115 tờ lãn thế bông. Ba bông nam mơ ca lại hơi complete hút đã lôi một tích hơi. Đồng bây giờ trong ca nghe nhà bạn từ ai bà e bằng 7 đọc. Bà e pram đọc bằng 7 đi cơ e bằng 7 đọc bằng 7 đôi chặt nghe thế. Bà ní cứ đầm lại e pram lôi xam đại chiếc là tập hoa e pram bay đọc pram bay bà tay nhóm phiền đó. Bà đầm lại cứ lo để buôn xam phi bông lo. F5 mấy chứ ba bông lo từ ngon bông khlang thơ mò. Dưới đúng F5 mấy lo mấy khôi đi. Bà F5 như cái nơi lo mà thơ mò ấy nơi can thơ mò lo ấy được không? Bà từng cái răng ấy cái nơi là bài tranh lo đấy. Bà chú nhận tích. Còn tay nhỏ bà này thế mà. Sai ta bị bông ớt lại đi. Bà Phi khứa nó vô mắt ăn đại cái nó chăm tập cái kia một ngày. Ba e bằng bảy e phải ăn đâu bằng bảy bông từ lại lo mà nè bà lu oi bông tay mà đòi đập ram đây mà đòi đập buồn ba năng smart miên bằng đạn ở miên snap ấy cái đấy e mong pi rồi ha nhưng từ nia chun thật sao ba chính miên đã sim mua tay bông chi bỏ xó nên lựa tóc bà ni bong à so ni thở ấy bà chật pram pai pram bong do sa tam đón cái đợt ấy sang sạ cá bà chật pram pai pram bà to từ tiết ai đọc là buôn nổi cái phải mồi bong bà và to mà tiết cứ nhom chân ao bong à chui chiêu và một đời ni mối cứ mà đòi từ là tê bà ATC ATC ni cứ bà là tập hoa ô xử lý là o sáng đại miên camera hay năng internet lớn camera có kháng sự vá cọp ba đại miên cam tốt tân ở đấy đo tải sang sập pg ba năng ram ba những pua ram bay bay chi bong mà ram bay chi chẳng ram bay chi cam tốt tân đấy sang p scan cái giải đây atc ta mà đợi là đây bong bong na tinh một đây nhưng chưa chịu tham mình không mình nói thế kháng hay pra cua xong hay một đây ní cái nơi thay cua xong pra mình ai không nói đi ai đưa cho mình đây đi ban mà học không chơi ban chắc mà đợi đọc pram mà chụp phu mình đây đi lu oi tai mà đợi được là thì mà đợi đọc pram ba mà đợi đọc pram hai nâng nơi cấp bài nâng bằng nâng nà để chạm tích tư tranh khơi nhỏ là sách là đọc ở mũi miên đã là hơi mà đổi đọc ở mũi ta mà đổi xam sắp bằng bay là tê bông bà tư hơi bông anh ấy mà đổi đọc ra mà lượt tì pi hơi chân nhóm đã là lượt tì bay mà lượt tì bay ở nhà cho tiết hai bà chân một to mà tiết cứ mà đổi đọc là mũi mà đổi đọc ở mũi này cứ sách lớp đại miên rèm đọc ở mũi chi bông sách lớp bà mà đổi đọc ở mũi bông bà lu oi ta mà rồi sam sắp pram tờ lá mó bà sắp lắm rồi sam pram mày con xin thơ mô xin sẽ vả ca pra nơi lo ở miên panh hà mà xin đi bà nốt vài miên bong mở bong do lu oi ta mà rồi tờ lá thế bong mà rồi tờ lá nốt bầm bấy bà bà chạy chun miên tờ lại bì đôi hà sát lan giấy sơ thế bà mà rồi mùi hoặc khinh cái khó mà rồi mua đạp vụ nó kho thế kia nữa à bài công từ lại lấy ra thôi mày đừng đóng với con mày biết đây bà nó có bài chi sách bong anh đi sang trăm từ lại lấy ra thôi mày em muốn lớp lật pha ấy bong của đây bà em muốn lớp của đây nó có muốn làm miếng ấy bong mà đi sang trăm bong ở chi đi mà sang trăm ơi thôi mỏ vậy à hướng kho nó hót chuẩn đô chỗ quan nó bàn chân mà đổi đập bầm bơ bông mà đổi bầm bay giờ la e pra e sinh lơ bông mà đổi bầm bay giờ lại lụa tai mà đổi pram mỏ bà e sinh lơ ní thu hơi bông mà đổi pram ram bay sam pi e gran thông cam rạ pi thmo can bông mà đổi pram ba a seven a đặt miền tây bông lạnh ba mà rồi đập bầm bơ ba ta lại lu oi tay mà rồi pram ta là bông
505 đô la bọn na bình chẹt bình tách bà bởi thời ca complete chui từ lẹ lấy từ lẹ ti tăng hỏi bà chân bởi đội bẩm phơ bọn chui bà hỏi tin bao bọn lực ti pi hơi na bà phẫn xe hơi ở mình là châu xe đi bọn bay cung ở phẫn xe kia đó đi bọn bộ trái mơ bộ pha là khinh xe ba mà ba nhóm gọi khinh kho này đang mày biết nhóm anh đang này nổ cái tháng kia bán kho thế nổ ọt khinh kho mà cái đại lây là hôn anh đang thương mấy chụp lại đó ba mà rồi đập bằng phơ không vài xe bị bọn đập bằng bấy ăn miên đi bọn chạm lây gọi kho thế lời bọn vì sai sắp vì sai sắp vì sai sập ta lấy lo không mà ta lấy lo cho đồ vô ba tờ hai cắt tay khéo ba tay ôn mà máu không tiết chăm màu ba một đây ní cứ miên là sam pi năng mà đổi mà phay vòng bay ba mà đổi mà phay vòng bay lu oi bon tay bay đây học tập ram là lan năng sam tập pi chi lũ ơi bong tại pi đôi pram nâng bay đôi mà phay thế bong mà bay đôi mà phay ai vùng bảy nâng mơ đã kí kiện đáy vùng mình kí đã kí khó mà ba ở con trang bong ở giờ ở chi nó bỏ sam pram mà bỏ mà nâng mình mai ở thế bong sam pram tay cho tay này sam pram từ lẽ lớn kia nó sam pram từ lẽ lên ba ở chi sam pram nhom giờ khỏi kia giờ khỏi con mai bong ở chi thế này chấm phu a pram đập pram có miền đây bọn này anh ấy cứ a vùng per pi pon à đập pram pi bà đem buôn học buôn em per đâm bảy và thầm tôi em per đâm vùng bảy miền mà đam là mà đây những cái hội chợ mà đam đẳng tha cái thời ca ở đấy bà cho nhầm đạo mà em per đâm vùng bảy mà nói đâm vùng bảy ba mà nói đâm vùng bảy ni ơi đó có một ngày mình sẽ lẹ lây để lẹ hỏi kê cho mới chui hỏi mua mua trên ai con lây đằng phía nhằm chui hỏi con mua ba mà đợi đọc bầm bấy bông mà đợi đọc bấy lũ oi tay mà đợi sai sập răm là thế bông này cứ e phạm phơ đọc phạm bay hay miên po ta khối ta mà đam đế lo pra ích học buôn phèm mà ha phèm học nôn bấy mình không muốn thế bông miên của đây ba lược tí pi hai ban nôn bảy sát bong nhom xong mơ bẩn tịnh mà chạm tịnh nhom giờ sát ai mơ tạm đó chiêm xét cứ bỏ kêu ni ai mà lơ ti pi hai ba và to bị lơ ti pi hai cứ từ hai nát bong mà lơ ti bảy và lơ ti bảy nô bổn bốn còn miên nát bong từ lại với lõ khu xóm ấy ra cái đồng sai cái đồ rồi này mọi giờ sao nói mua mà em bảy giờ này bàn chân mà rồi đập bầm buồn rồi đâm buồn nên cho miếng pram cái đường giờ em bảy giờ vinh phải vậy đó hết mua ai mua bàn mà rồi đập bầm buồn bằng từ lại lo bằng lu ai bằng pì xe cứ prophet cái hai tha bà cứ prophet một đơn no pram bay mà rồi đập bầm buồn ấy ram bu ram bầm mua học buồn hai khi năm thì dây tha nơi sân là xa tèn oh mà ai tơ ta mình tay đây mà tơ bà mà tích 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 phần tái sản ổng xỉn cứ viền chân bòn mà cứ original cứ tu tơ thôi bà dân trong xa lên nắng cò tơ hội đai bị phụ bỏ xỉn hay bà lơ và hai chi bà đôi tha dạ ca pra pra viết đôi chia mà mặc hai thế ơi trong tố mà chất mà chân nam ấy đi phố bì bò nằm bơ bì bò nằm bầy nô ở con bong này bà chui chiêu bà này ba bị chạy chun mình tay chầm phun nô làm buồn à lấy vậy nô cùng buồn tiếp sẵn ba mà đợi đọc buồn mà đợi đọc buồn em bảy đâm bảy vong em bảy đâm bảy nơi sao mà hưởng thế bọc mai mà đợi đọc ram tinh ba thế lại đâm rồi sang ram ba chân nhom bị chạy chun chầm phun po nô làm buồn ba nô làm buồn thì có miên po po gỗ đây hơi nơi căn đường đây nhom biết sao ta kẹt e vong mà cha bảy đôi cái ram sát tay mà đong tàng xoáy tàng tàng xoáy tàng gold ba thầm rạp bông này chong ban sát chứ năng tiết giờ bông đi đâu bà play play snow
can cho club cho ra ok ấy xảy xảy xong mơ bà bò này cứ ghi hộ cho nên lúa tập bây đôi cao sắp răm đà là tế bà xong ra bông phô này tay tay cái hai thả hai là bà miên lan chi bà vô à mũi đi bò khám ai can tới đã lơ tóc bà cái lãi hô bài cái lãi nhờ cho cam vị thi mà cô ca bà đưa gò cái hai ta cái lãi na đài cái hai ta mơ ra bà đèn đó bông bà vô tới mình khó tế tình yêu bà bà môn là chi lan vô đi ở khó bà nôi bà muốn đi bò khám ai can tới cái đăng là ta tôi bây giờ ớt lôi cái đăng là miên lôi đây bà vậy thủ ăn cá bất thay tên nâu tam đâu mà bò khám ai chùm bùa nôi bà muốn đi bà thầm mây cái sông mơ ra nóng mãi bà sông mơ thì mơ ô trời mà đại ở miên đấy bà bò khám ai đi cứ gầm rò rò miên à dù dù miên mà đang bị đam thế bà này hàng mạnh ở tích chùm bùa bùa đi với nhà can tới xảy tam bà không bà karaoke club ấy trời mà sông mơ sông mơ sông mơ sông lấy bàn liêm liêm tam đâu ai cho bọn đi ban sầm đạp bà siêu siêu đôi nhau mấy nhom phở là bọn đi tê bà sát lo bà sầm đạp bọn bọn này cha tôm hay đang sập phim này đi bà bọn ao được con gần nhà co lo cua xóm này bọn xoay bà ao con nhà thọt can hoảng ngay những cái thọt đạn trẻ bà cứ can tới cái đăng thang sập phim này đi cứ lo sát mình chết cứ bọn xoay nhỉ cứ nằm nàng ơi này đi ơi nè cái phơ má cứ tầm rơi rằng sầm đạp bọn bọn mà cứ ha ta bà giúp bà hai thì bọn nhom đập cho nam đi co bà hai thì sẽ co pa nhom ấy cứ vô bọn đi bà bọn đi can tới cái đăng ở cha tôm hay can tới cái thao ôi sập phim liệp xa bà chìm sẽ cứ muối đăng muối mà bọn đi cứ gặp rõ miên này mà chấm pu của rễ miên này phần mặn bọn đang tới là nhom bằng hai chút chân miên tiền po miên tiền một đầm lại chun hai nơi là bọn bọn tinh đi hai mua tiết là nơi không phải vụ đại miên là mà đổi chiên nó cứ bà công lịch chui xe mình thèm bà con bà con cha này mình là sao đi đòn tiết này vậy liền đó còn là ai quạt chui chiếu bà chăng chung mà đổi đập bầm bay mà đổi đập bầm bay ní cứ nhóm miên là bà ôi stơ gặp lại cái mơ mà cái thai dương lụa stơ ở đây lụa xa chun mà đổi đập bầm bay miên bay kriêng nè bay cái đường tê khiêu tiền bay thứ ngày này cứ bò khiêu bà cứ bò khiêu mà đói đập bằng bay chăm mập lê tạm mai nhà tích đã ơi tầm lại phần màn bà đặt ai ở ngày nâng đặt ai bong mà nô bằng bay ở bò ấy bong là bọc không bong được bọc của đây bà phải chạy tích mà đói đập bằng bay cấp xử lý lớn lúc ở đại miền thế ngày này bà mà đói đập bằng bay phải chạy chun bằng tách bong mà đói đáp bằng bấy ní cứ miên à bay đa âm pi rơi mà pay bằng bấy đà la nhóm ma tình yêu chung than nơi sân tại cao sắp làm bay cao sắp làm buôn phía rơi ba mình chưa xa mơ ba mình chưa xa mơ bà chú bố mình đây đi vinh còn miên thêm chung mà ngay ni bà bất chia sở bài chất à còn miên thêm chung cái hai tha bà sang xa nâng sổ chung môi đai chú bố nôi làm bay môi ni pi đôi mà pay bằng bay từ la miên tại bay riêng sầm đạp can lai cái này tê hơi nơi chiên cao sập phía đôi bên chạy chun mình men và là tập ho sầm vi mau pi na pi này tê cứ và là tập ho xin mau pi của thế mà rơi phía mà pon ba chân tầm lại cứ miên là lơ đai khi nhom ní lu ai bon pon trong tay bàn mà rơi đập bằng bay pi đôi mà pay bằng bay từ la từ lẽ toàn kê và kê vô khăn trẻ chuồng bà thì dây lên thế công khăn bà bơm mình dây lên cứ ăn miếng cá nhà nè lái dựng sọt sọt hết nè bà em phải đâu bằng muối miên bông em phải đâu bằng muối nước nhom miên tại pi khương thế ta nắng tục nà thế chăm chui tí chăm chui ổ ơi bà em bảy đâu bằng muối là nà thế bông bà hôm toán khơi em bảy đâu bằng muối bông do lụa thao cái bông lụa tài bà lụa ơi ta em bảy đập một mũi lụa mà em đắng cái này em bảy đập một mũi bò bon gió kết ai ta cay sắp ấy bà ta sẽ tiết chụp bùa nó cũng bảy ta lại pin phay bảy anh miên bon bon chui vô tiết mà chân bà toa má cứ mà rồi đập một bảy nó bon là chui vô mũi bon vô mũi ơi vô pia trời mà nó sao mũi tiết mà lớn này cho mới xa tặng bảy bà cái đèn e đằng bay chập cho chập ra cái đèn e đằng bay bỏ bà
credit A tiếng 3 tại đong bạch tha snai cày đê cứ ok hay nè lành khó tới quật cắt lấy tầng 2 giá là mình lấy anh á ba hay A9 plus lu khoảng A9 plus mình 240 đến 270 đô la ba สําหรับการ line นี้គ្រាន់តែជា promotion សម្រាប់បងប្អូននៅក្នុងការទស្សនាការដេញថ្លៃនេះទេអញ្ចឹងសូមសង្ឃឹមថាបងប្អូនជួយ share បាទបងសំណាងនៅសមដើមទៀតបងណាកុំឲ្យរំលងផុតបាទដាក់ឲ្យបងឲ្យហើយលើបាទដាក់ឲ្យបងមួយចោះបាទបងសំណាងអរគុណជួយតម្លាក់លេខបន្ទាន់ប្រយ័ត្នគេឆក់បាត់ស្ដាយក្រោយទឹកភ្នែកហូបាទអូនេះបង A8 16បង90បាទមាន2គ្រឿងបងបាទប្រញាប់ឡើងមាន2គ្រឿងមកណូត8ហ្នឹងដោះឲ្យបោះអីគេបាទបោះកូរ៉េលោកពូបាទទៅហើយទៅហើយទៅហើយបាទបន្ទាប់មកគឺ G6 បាទណូត8ឲ្យទៅ G6 ហើយ119 119 G6 ខ្ញុំមានតែបាទ sorry នៅបងនោះក៏ដាក់លេខខបងនោះក៏ថា sorry ដាក់លេខខឲ្យបងសំណាងក៏ដាក់លេខមកខាងក្រោមហ៎យល់អត់យល់អត់បាទទៅហើយបងអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់2នេះគ្រឿងបាទ75ដុល្លារនិង80ដុល្លារ F9 plus ដេញថ្លៃបងដាក់ឡើយបងចាំបន្តិចបងមិនបាច់បារម្ភទេបាទនេះគឺmodel នេះគឺចែកចេញជា2បាទ F នេះហ្នឹងគឺចែកចេញជា2ពណ៌នេះគឺ2018បាទពណ៌នេះគឺ2016ចូល2017អានេះចុងឆ្នាំ2017ចូល2018តែតម្លៃដូចគ្នាទេខនមួយខរ RAM 3G មួយខរ RAM 4ហើយមួយទៀត32និង64យកមួយណាក៏បានដែរបាទលក់តែ7585ទេមាន full set ធានាជូនត្រឹមត្រូវថ្លៃណូបាទកុំយកអត្តធានាបងណាអើយ119បងម៉ា119បង119បងបាទតម្លៃល្អ75ទេបង G5 អឺសំទោស G6 បង7585បាទអរគុណចាន7 plus បាទ LLA 99% 320បងបាទលើកទី2ហើយ G6 នេះបងណាត្រូវការដាក់ហើយបាទ G7 RAM 464មានមកទឹកអត់មានបងបើបងយកលូឲ្យបងតា160ធម្មតានិង170មានគ្រឿងមួយសេតជូនការធានា A718 គេយកបាត់ហើយបងអានឹង RAM 464គេយកបាត់ហើយបាទបន្តមកទៀតគឺចូល A50 បាទលេខរៀងទី120បាទ120នេះខ្ញុំមាន3គ្រឿងនោះ8អស់នៅអស់បាត់ទៅហើយបងអឺមកឲ្យដាក់លេខមកបងខ្ញុំជួយរកឲ្យមួយទៀតបាទអូចប់បាទបាទតែនេះអត់អីទេបងដាក់លេខមកនេះដាក់លេខមកឲ្យបងម្ដាមទៀតដែលសារបងជាអតិជនពិសេសបាទបាទបងជាអតិជនពិសេសបងនឹងខ្ញុំស្គាល់បាទធ្លាប់ជាវបាទរទ្ធីបាទទៅហើយអត់បានលើទេបង120បងលូឲ្យបងពិសេសបាទខ្ញុំវេលុយតាមណាបងវេលុយតាមលេខវេលុយនៅខាងលើបាទប្រយ័ត្នចាញ់បោកជន់ខើខូចបន្តែបងអូនខ្ញុំក៏ខទៅទេអើអញ្ចឹងជួយនេះតិចទៅបង120លូឲ្យតែ220ដុល្លារទេ120 A50 បងបាទ A50 ល្អ A50 នេះ SIM 2បងណាបាទ120បងតម្លៃល្អបាទអរគុណច្រើន V40 នៅសល់240បងបាទលើកទី2ហើយលើកទី2មិនមានលើកទី3ហើយឡាញ់យកនោះអញខមករហូតទៀតខត្រូវតេគាត់លើកគាត់អត់លើកអត់បានទេណាបាទអញ្ចឹងមកបន្តមកគឺលេខ120គេយកបានហើយអត់ទេនោះអត់អាបងអញបាទលើកទី3ហើយបងណាបាទលើកទី3ហើយបន្តមកខ្ញុំចូលលេខរៀងទី121121នេះក៏តម្លៃល្អជូនបងណែបង A818 គេយកឲ្យ M8 plus ក៏មានដែរបាទ V40 ហ្នឹងគេយកដែរបងអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់លេខ121បាទ121នេះគឺតម្លៃតែ60ដុល្លារទេបងអា121បាទគឺមានច្រើនបាទចំពោះ A5 2017 A5 17នេះខ្ញុំធានាថាល្អប្រើហើយខ្លាំងលឿនស្រួលប្រើ RAM 3 RAM 232បាទRAM 232 F8 plus មានមក212 220 cache note 8អាចធ្វើ SIM 2បានបងក៏ប៉ុន្តែប្រើ SIM 1ទៅល្អជាង121បាទលក់តែ60ដុល្លារទេអើយដល់កបាទ121បងតម្លៃល្អបាទតា121បងតែ60ដុល្លារទេបាទ60ដុល្លារចាំបន្តិចបងអើយខ្ញុំឲ្យកូនចៅគាត់ញ៉េបាទ121បងណាត្រូវការដាក់លេខឲ្យ60រៀលទេបង
321 bong à nâng miên à ba nâng miên à bay bỏ mũi kriêng là anh dọ à ấy dọ bong anh này mà đôi mà phay môi bong mà đôi mà phay môi vậy mới có đó ba tờ lái lúa oi tai hốc sắp tờ lá tới bong rồi em pí xam rồi pí chi mà phải nhập lại rồi nhập lại lực tí pi ơi bong mà lực tí pi cho bà tập hóa tâm mây lờ hai bà lực toán kho một tránh trời mai bà đó bà lực tí pi hai bong mà lực tí pi hai chân trong tay lực tí bay hai bong mà lực tí bay hai bong ô khôn chân hai mà nô bầm bầy và ai bà bán nô bầm bầy mình kì dõi hai bong kì dõi bà nô bầm bối mình phải mời đập pi bong phải mời đập pi buôn rồi ha bong đã lên mà nhóm đã chọn đã chun bó bàn tay nhóm buôn rồi ha nâng cả đẹp ASA tay em đó bà ní lô ai tài học sắp đà lá tế bong học sắp là miên cỏ hôm chất bong chi mà chi ơi nâng đi lực tí bay hai bong mà ba bà tao mới tiết nhom miên là một đèn này C lụa chún bà Note FE bông mà Note FE tao bị Note FE nhom đã iPhone rồi bén pi đam chún bà hay iPhone 4 bà tao mắc cái iPhone 4 thôi bà Note FE đầm lại ní cứ cái đèn A sa tèng thay tai mình đong bông hay cứ bỏ sa sa tiết cứ bỏ kêu chún bà tầm nạp bông đại trang bán là đầm lại đại miên là blood power là sa ai chơi đơn một đơn đi ban hay còn miếng ca thì nhảy chun bong trầm trớ chấm pua một đơn đi cứ tầm lại bị xe tam đong chấm pua nô trầm nô đẹp đi đi cứ đem ở buôn chí học rồi buôn chí hai pua biết cái nơi lò xa thọc xa tam đong ba còn là lược cho lược lang của màn mày nâng ví dụ lẹ mặt mà kho pê môi môi về thanh cầm lại chắp thơ mà còn kho tàng lai nữa thật chọn đơn đó bà chia sẻ không chắc mà đôi mà phay pi bong mà đôi mà phay pi Note FE tới bong na để trang mang Note FE mà anh còn toàn na tới này bong miền thu lại ở miền nhầm tích ấy cái miền này đã lại lại cái môn ba mà đôi mà phay pi nên lụa tai mà đôi ha sắp làm bay được là đi phần tai cái đẹp e tai mà đong anh thì dậy lên đi bà lớp tí pi hai bà mà rơi mà pay pi Note FE nix ad cái đẹp ê tà lẹ lê toàn ghế bà lẹ kìa bạn tà nìa chun hà lọ khlang lươn cóp sử dì nốt bằng bấy kìa bà hai bằng pi rơi mà pay bằng bấy bà buôn cương mánh ở linh chọt ở linh chanh ấy hay nhạc đất tà nái à lại kho tà tìm mà lớp tí bay hai ต่อมาเตี้ยคือประเภท iPhone 6 Plus iPhone 6 Plus นี่ខ្ញុំបាន iPhone 7បងមាន2គ្រឿងមានខ្មៅហើយនឹងពណ៌មួយទៀតគេហៅថាពណ៌ Gold បាទមានខ្មៅហើយនឹងមួយទៀតគឺពណ៌កាឈូកសំទោសបាទតម្លៃល្អហើយនឹង F8 Plus លក់ឲ្យបង210ដុល្លារបងឥឡូវ123នេះគឺ iPhone 7បាទ iPhone 7មក123 123បងបាទ123នេះតាម180ដុល្លារទេបងសំឡាញ់អើយបាទបានតែខ្ញុំដូរថ្ងៃមុនហ្នឹងផ្ញើមួយអាទិត្យហើយបាននៅចុងញ៉ាំអាទិត្យហ្នឹងនៅណាបងនៅខាងណាដែរហើយដាក់លេខមួយមកមាន58 323 108បងដាក់លេខ1មូលហេតុអីបានបងផ្ញើបានមកអត់បានដូរឯបងហើយបងនិយាយថាដល់មកទឹកដូចជាមនុស្សចឹងហីរារីរាស៊ីនៅខាងខេតណាជួយបញ្ជាក់ខេតលេខទូរស័ព្ទបាទបញ្ជាក់ខេតលេខទូរស័ព្ទហើយជាមួយនឹងម៉ូដែលដែលបងផ្ញើមកម៉ូដែលស្អីដើម្បីខ្ញុំតាក់តងមកពណ៌ខៀវជីសិចមកយកពណ៌ខៀវបាទពណ៌ខៀវអរគុណអលាញ់តែជីសិចនេះមួយគេសិនមកជីសិចយកពណ៌ខៀវដាក់លេខបងបាទ123លើកទី2ដល់180ទេបងលើកទី2ហើយបាទសិចផ្លើមានបងអាសិចផ្លើមិញមានម្ដា138ដុល្លារ
338ដែរបង335ទេសិចលឹះបាទ16ជីលើកទី2ហើយបងសំឡាញ់បាទហុងផាណាក៏ចូលមើលដែរ123មានគេយកមួយហើយដាក់ឲ្យលឿនបងលើកទី3ហើយបងណាបាទលើកទី3ហើយ123អញ្ចឹងបន្តពី123ខ្ញុំមានលេខ124ដែលជាប្រភេទបាទ F9 បាទ F9 នេះគឺខ្ញុំមានបាទមួយគ្រឿងមាន2គ្រឿងប៉ុន្តែខ្ញុំរកពណ៌ខ្មៅមួយទៀតអត់ឃើញសោះបាទមិនដឹងថាពណ៌ខ្មៅ model ហ្នឹងនៅណាបាទនៅ City Mall អាងទឹក Olympic Stadium បងបាទបងដែលថាដាក់អវ៉ាន់មិនទាន់បានដល់មួយអាទិត្យបងជួយដាក់លេខបន្តិចបងណាដាក់លេខដាក់ទីតាំងដាក់កន្លែងបងឲ្យច្បាស់ដើម្បីឲ្យខ្ញុំចៅជឿរមើលសូមឲ្យអត់ឃើញអីបានបងថាឯងខមមិនឲ្យអត់មានប្រាប់បាទលើកទី3ឲ្យបងលើកទី3ខ្ញុំដាក់តម្លៃជូន F9 ខ្ញុំអាចមាន2គ្រឿងមកចំពោះតម្លៃនេះប៉ុន្តែឥឡូវខ្ញុំមិនទាន់រកឃើញទេខ្ញុំឃើញតែមួយគ្រឿងទេតែ model មួយទៀតគឺពណ៌អូ Note FE បាទ Full set បង Full set ចាំខ្ញុំនិយាយរឿង Full set ឲ្យដាក់តម្លៃមក123 2នាក់គេយកហើយដាក់លេខទាំងពីរនេះឡាញ់នេះនេះនេះនេះខ្ញុំនៅប៉ោយប៉ែកខ្ញុំទិញបងថ្ងៃមុន RG1 និង A5 A5 ស្ទើរនិង memory អាឡៃខលទៅគាត់មើល097នៅប៉ោយប៉ែកចុះប៉ោយប៉ែកអត់មាននេះដូចមិនអត់យល់មើលនឹងក្រុមផ្ញើមើលជ្រាវជ្រៅលេខគាត់មើលបាទនេះគឺ50ដុល្លារបង50ដុល្លារអត់អីទេបងមិនបាត់ទេឲ្យតែបងផ្ញើមកតែបងអាចទៅមើលអេប៉ោយប៉ែកហ្នឹងអឺបាទអូអូបាត់ណាអីវ៉ាន់មួយថ្ងៃនៅប៉ោយប៉ែកខ្ញុំចាំហីអឺ ATC ដូរយកអឺ A5 វេលុយឲ្យខ្ញុំហើយខ្ញុំដាក់ទៅម្សិលមិញប៉ុន្តែថ្ងៃអាទិត្យក្រុមហ៊ុនទៅធ្វើការអញ្ចឹងថ្ងៃហ្នឹងគឺចេញទៅដល់ហើយបងអញនិយាយមកអាទិត្យគឺខហើយព្រោះយើងតែនិយាយមួយគ្នាម្សិលមិញទេបាទម្សិលមិញទេអវ៉ាន់បងផ្ញើយូរដោយសារក្រុមហ៊ុនវាយកខ្ញុំជឿដែរប៉ុន្តែខ្ញុំរៀបចំជូនបងហើយអានេះ50ដុល្លារទេអត់បាត់ទេខ្ញុំនិយាយហ៊ាននិយាយត្រង់អញ្ចឹងមកខ្ញុំនិយាយថាបងផ្ញើតាមក្រុមហ៊ុនគឺអត់មានហានិភ័យសូម្បីតែ1%ពីព្រោះបានគឺយើងមានឯកសារទាំងអស់ទាំងផ្ញើទៅផ្ញើមកមានលេខ invoice និងមានលេខអ្នកសញ្ញាទទួលមានគេខត record សលេងទៀតអត់មានបានទេបើស៊ីមួយតាក់ស៊ីអាចណាបងតលាលេខទាំង2បងណាតលាលេខទាំង2ពណ៌ខៀវល្អប្រាអត់អីទេបងបងឯងគេថាល្អប្រាល្អប្រាដាក់លេខហ្នឹងគេយកទៅបានលើជីសិចអីហ្នឹងអឺ100មិញ120ម៉ានហើយ123 124 123អត់មានអ្នកដាក់លេខទេណាអត់បានទេបងបងឯងនិយាយមកអាទិត្យហ្នឹងអ្នកមើលហ្នឹងគេភ័យ slot ទៀតមិញតិចថ្លៃធ្នូបងណានិយាយត្រង់ហ្មងបាទនេះ50ដុល្លារទេអត់អាចគេចវេះជាមួយអតិជនទេមានតែនៅជាមួយអតិជន24ម៉ោងបញ្ហាជួយដោះស្រាយក៏ពេលម៉ោងដេកគឺអត់មានបានជួយដោះស្រាយទេដល់ស្អែកឡើងបាទបងអីឬឲ្យគាត់ទៅអស់សូមបីម្សិលមិញគាត់មកយកផ្ទាល់វ៉ាន់ខ្ញុំផ្ញើទៅកំពង់ស្ពឺក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំសុខគិតឲ្យគាត់ហ្នឹងខ្ញុំឲ្យក៏ខាងកំពង់ស្ពឺគេផ្ញើមកវិញសុខគិតខាតប៉ុន្តែក៏មកអតិជនពិបាកបាទតោះទៅទៀតអត់បានលើកទេបង F9 មានបងបងយក F9 210 220បាទហើយបងខ្ញុំផ្ញើលុយទៅហើយបាទតែតាក់តងបងអូនខ្ញុំមកអត់អីទេតាគេតេមកពេលដែលបងកាត់លេខកូដគឺក្រុមការងារកាត់ហើយគាត់ថតបងចូលក្នុងក្រុមខ្ញុំអញ្ចឹងខ្ញុំមើលលើក្រុមខ្ញុំមានឯកសារនឹងចេញនឹងចូលហើយមានទាំងផ្ញើមកក៏មានការនេះដែរបាយបារម្ភទេបងមាញ់បន្តិចលក្ខណៈគេហៅថា standard តែម្ដងអត់លុំលុំទេបាទលក់ standard តែម្ដងអត់មានលុំលុំមកប្រាប់ញូទេបាទហ្នឹងបន្តមកទៀត124នេះ Note 8អើយបងឲ្យបងអត់មានអត់យកចឹងបាទ Note 8នេះតា50រៀលទេថ្ងៃមុនណាគេរកនេះតែខ្ញុំភ្លេចខទៅភ្លេចភ្លេចអញ្ចឹងបាទឥឡូវខ្ញុំ live ទៀតហើយអត់មានឃើញអត់យកបាទ F8 175 Note 9តម្លៃ300ជាងដុល្លារនេះ40ដុល្លារបង125បង40ដុល្លារអាហ្នឹង scan កាយដៃ2017ចុះ2018បាទខ្ញុំនិយាយត្រង់ត្រង់បើខត្រង់ចំណុចណាកាយត្រង់ចំណុចណាខណ្ឌតែអភ័យទោសផងសុំបីតលោកមួយអង្គគាត់ដូចជានៅខាងបន្ទាយមានជ័យក
có bạn ta toàn mang được bán đây là xa khó bạn chạy tới phần tích mà sao mấy nó cứ lang đó 7 ngày cho 4 ngày bà khó đây chắc ngày sai cứ ba này mạch phê đi bà đó là bong ba mạch phê đi bong lang sân tới bong ơi nhà lấy câu lôi ai bong mà lươn mà ôn spike công đã lên môi à bôn ở Việt Tha khó lên mạch tay một châu mấy spike công đã lên ra tiết khó phải áp ok bà ngày muôn bong nơi hàng bài mòn sẽ trời má cô ấy đấy ta ở miền hai bờ hát bài mòn bạn ba bờ bong ôn na là nâng nông ví dụ ni được gọi fan mà mai nhật tết khơi hai phong ba mẹ khơi hai khơi là nhóm xem mai ở tết buồn nhóm ở bàn cho bong ôn tê ba khả năng như lọp tinh tụ sang khang bong này cả kho mà đong chở đó này cái đấy buôn phải muốn pa ở lên một tiết ở lên một tiết ba mà đôi mà phay vào môi tới ấy bong à mà đôi mà phay vào môi ba mà đôi mà phay vào môi ấy ở con chan bong à ở ban ở hộp bài ngày khởi khởi nhà mai nhìn tới nhà mai nhìn tới bài bài môi rồi mình ở mình lớn đi chứ là xa được bài mon sẽ nằm trong tu cơ mà bong bong nào ban khơi vui vẻ bong ba nói vòng vẫy sát đó nữa bong ôi bọn ai như thứ ba chất nhóm đó nè à lấy nhóm lúa ơi tiên ơi quạt xua là nơi sát ọt vô bò khiêu anh mùi tiền ba chẳng à cả chóp mình cả chóp tiệm tương luôn anh ba nít cứ nốt phẩm bay mùi tiết hai bong đã lên mau nhóm đã chun bong ba số mơ em phẩm bốn mùi em muốn chạm tích bong hồi nãy chẳng mơ nhóm ai còn chưa mà ơi bong mình bò khó mắt em bấy mình có hôm thế mình để bò khmai bò khiêu ba tư hai bong lên tiết bay chơi em bảy mươi nợ đóng mình tẹt tơ nghe nữa à thấy nợ đóng mỗi cái gọi cầm mong em bảy mũi tê anh thằng thật bà lướt tí bay hai bong mà bong cho đã lên nôn bay pi rồi mà phay vào bay à lấy nhóm đạn mà đôi mà phay vào mũi chun mà đôi mà phay vào mũi nên luôn tập pi đôi sai đi bà mà đôi mà phay vào mũi đôi chỉ tư mình khang đi bong mà đôi mà phay vào mũi chung phu em phần muốn là mũi đi bà tầm lại đi cứ khang mang nhận tích bà lụa khát thôi hay một đây ní cứ miên pi cứ đương món na bật dạ chun bản tạch ba cứ miên bỏ xoay nâng bỏ không ai ba pi khướng hả bong à nâng pi khướng hả bong ba lược tí bay hay món na lược tí bay em phòng buồn lược của mọi tham mình đã đánh lái à ní ta học sập đà lá ha sai sập đà lá đi hay à nốt f e ní mà ha sai là o bong tập mà pay ha sập đà lá ba nâng mà ha sập đà lá hay bữa tao mà nốt FE mà rồi ha bầm bảy mà rồi mà phay buồn hai nâng lên mà rồi mà phay ni ta pi rồi mà phay đi sất tay đầm lại online lọ lọ clang clang đẹp oh co bàn tay mà sẽ vai clan đồ nô bầm buồn ham ơi bầm màn ơi Huawei plus bong ơi giờ mà mơ sân bong à chia slide bong na xong bong ai chơi nhà mà đào hàng bốn rồi có bong chẳng đố bởi bong tục chất bong phía nhà màu tụi bong nơi bỏi phai tình chân còn phía nhà tụ sạp mà sân còn tinh là anh không thấy còn nhà mà sân nữa tụ sạp đồ mà hay toàn mà tiết cứ còn đồ những như tam năng còn là những du mình tách để sạp nhà tam cầm hôn tạp bạc tế prori tụi kho tụi con tích ồn prori bà prori vô mà ấy bong chui bị chan tích bong sai thì bị âm mánh mà ấy ếch buôn rồi mùi bong ếch buôn rồi mùi mà rồi pram hay ai phẩm buồn lơ mà anh sim mua cái bàn sim pi cái bàn này bong ọt khó lê bọc của đây thứ bàn tiền pi ọ tập bây giờ là thế bà vô ở đây thơ mây ô nè đây thơ mây bà ọ con chán bong ăn chuối chiều chả mơ nhầm yên pi po à vô smile nước tất đôi chân nơi lọ xa thế bong lọ ta bà lọ pra thế này ờ ý mỗi phay buồn ai giờ lắm mà rồi mà phay buồn hai tập biểu gạch vô ai sẽ làm vô F4 plus ai ba này rồi phải buôn nốt F I này lại thấy kho tới bon ai mua pro đi ai khơi nhót pro đi vô ai pro đi lươn lên ba lên nhà hai sắp nâng cứ nốt F I bon là sai sao mấy ơi chi thu nó so mà pay bằng bảy là bon đã mau bà chi thu nó so mà kêu mà pay bằng bảy là bon ba đã mau bon xuôi chắc mà nhom xuôi sau mơ ai phòng bảy đang nà đi bông ơi ai phòng bảy miền này ai phòng bảy plus ba ai phòng bảy plus ní cứ mà rồi pi rồi đập từ là tê bông pi rồi đập từ là
323 này. Bà 210 đô la bông mà 210 đô la. 22 chứ, mọi 23 mà ai mà nghĩ vô. 210 đô la hả? Ô mà mình lại lên chẳng đâu vậy mà. Bà cho anh đi 220 đô la bông mà 220 đô la. Nôm cho hàng lưu tổ sạp bài bác trang gần lại đầm mấy chui sạp xài tổ sạp chui sạp xài tổ sạp đầm mấy ấy đầm mấy xong lời kì lớp tí bây hai bong mà bò kêu đem buôn xam pi ở tế bong à bò ôn bò xò đem buôn xam pi nè lành đạn nè với mình tại đây bong nát bà rơi mà phải bây ở trái tế bà xùm nô bằng tách bong chú sách đồ lôi ở tranh tế bong chú bấm bay miền pi pon đâm bay pon đâm bấm môi ai đâu tam smart bấm hết app bà download app bơm mình chăng thế đâu tam sỉ cha bong đâu sỉ sỉ thay máy cứ việc toàn là pho thế à ní ô ní à lái ní kiểu cái ai mua tiếc đó hải phòng con lấy kia bà tao bong mò tao mò nồi bằng bảy em đạp miên bong buôn rồi mà phay bằng biên khướng buôn rồi mà phay bằng bảy em bằng buôn là pi rồi sai tao bật lá bong à pi rồi sai và tao mà tiết cứ bật phết bà một đê bằng to bà bong na thời ca bà một đê nít đôi chìm miên tập pi đường tập bay đường đi ú mày ơi nhưng mà chạy chu nà nít nó tao mà đam tiết bong à ê bè mỏi bà ê bằng ba bị bon đâm bảy bon na thì ca đã lên một đong tiết trong tâm cai ở khơi bon nhà bán một nữ nhà tới cái bon mà nhà bán một nữ nhà ấy bon ở đây thế ở tập bán lối trong việc cho chun thấy cứ ở bên tân an thế ở bạn ở bán bon thế ba ni ô lại mình mỗi mà đấy ba mà rồi mà phay vào môi ai cho mà rồi mà phay vào ba chun mà rồi mà phay vào ba ni cứ lo ba mươi lăm phẩy ba nít đôi chìm miên đã po mi hai nắng bà po mi hai nắng po khăm ai ta chất tập chiên là lan đây bà chấm po mà xin ta chất tập bu pram là lan nắng bà bong ơi kho mọc trong tịch màu nịch ai kho tới lấy màn ôn nịch lấy màn ba mà đôi mà phẩy bấm pa bong mà đôi mà phẩy bấm pa chất tập pram là lan chế thủ vẹn pro và ram bay sam pi internet lươn khang ê bấm pơ mạnh miên bông ê bơ mạnh mà đổi sai pram bông nốt vai mà đổi rồi là bông à pro đi cho ê bấm bút là mạnh nhân ô này pro đi miên lên nữa kho mạnh pro đi ơi pro đi bà chi thu nơi bông mà phê bấm bấy đã chi thu đã lấy tô xăm lớp tí bì xong hộp tắc mùi nên đã lấy mau rồi xong ngay bơ kho được cái đi đặng em vậy lớp tí bay em không lớp tí bay em bay là miên ú em bay là miên nôn bay gỗ của miên này bong thời ca đã lên mau và nó biết lại bản tách pi đôi hai bong pro bà lớp tí bay hai mà rồi mà phay bằng pa là miên này do tê hay nô bằng bảy sim pi miên đôi kia thay ra hỏi kì hả lấy thấy bong vô mui mà ở con trán bong chui đạn lấy bàn tay bong nè bà chui đạn lấy bàn tay so prim mà hơi bong mà so prim mà hơi mà rồi mà phay bằng ba ní ha ta bằng bảy mà rồi mà phay bằng bảy ha ta bằng bảy nó đâm ba lại ha nó đâm lắm bằng bảy ở chật ba mà rồi mà phay bằng bảy từ lại lo bà mỗi phay bảy nó bằng bảy pi ha mỗi cây trong bốn pi rồi cây sắp được là pi đôi cài miên bò khăm ai cái bong ăn bò ăn miên bò kêu đấy và lớp ti pi hai bà ha sắp bồng bảy là ní ai đập lớp buôn rồi ha buôn cài pram buôn rồi cài pram làm pram rồi đập ba một đây ní còn nông miên là gì cua phẩm màn gì đấy nơi cào kê ní bà đừng không là bong nơi chui con tơ bằng tháng còn toàn là từ ná bà lớp ti bay hai bà nè pe đập ăn miên đấy bong miên là pe đập lại bà pe đập lại mỗi đập pe lắm xong mơ mùi mà
អានេះស្អាតបងអើយ58ចុយមកលូអដង66ជាងនៅកន្លែងលូ80 85 58កន្លែងល្អបងដាក់លេងឲ្យបាទបន្តមកទៀតខ្ញុំដាក់ពេ10 লাই មិញក៏សួរពេ10អត់មានទេមានតែពេ10 লাই តែដោយសារ model នេះគឺនៅសល់3គ្រឿង3គ្រឿងនេះគឺនៅប្រចាំរហូតបាទដូចជាមិនមានអ្នកចាប់អារម្មណ៍ប៉ុន្តែ model នេះគឺកាមេរ៉ាបាទមកក្របពេ10 লাই RAM 3បាទ 32G ចង់ស្មើពេ9ដែរប៉ុន្តែ model នេះគឺតម្លៃថោកជាងពេ9ចានដោយសារ model នេះកាមេរ៉ាវាមានតែមួយទេបាទហើយ view រឿងធ្លាក់បន្តិចទៀតហើយមកចេះបាទលើកទី3ឲ្យបង G7585 បងដាក់លេខមកមកណាហ៊ូមានមួយគ្រឿងទៀត4បាទចាំមានតលក់ដាច់មួយទេតើឲ្យបងមកទៅហើយលក់តែ129នេះលក់តែ70ដុល្លារទេបង129 70ដុល្លារទៅណាមាន129 70លក់តោះតែអស់បាទនេះស្កេនដៃលឿនណាបងអើយហើយស្ដាងស្អាតទូចថ្លៃថ្នូរស្រួលប្រើ Go ខ្មៅល្អគួរសមបាទកំង V10 បងអាមិនហើយអត់ឃើញទេមក V10 អត់មានទេមើលទៅមកងាកខទៅបាទប្រហែលជាអត់មានឬក៏អស់ប្រហែលជាអត់មានឬក៏អស់មកងាកខទៅបាទ Note 8 SIM 2 OK0866 ចុយអីគេ246អឺបងឯងដាក់លេខហ្នឹងទេទៅចូលអូស្ត្រាលីនេះទេសួរបាទតទៅទៀតតទៀត129ទៅឯណាបងអត់មានអាយុទេចូល130នេះខ្ញុំមានតែ3គ្រឿងទេបាទតម្លៃ95អស់ហើយអានេះលក់មិនដាច់ចំណាញ់ទេបងអានេះគេហៅថា A6 បងមក A6 តម្លៃល្អជូនអើយ Note 8ដាក់លេខមិនសារទៀតបងអើយអត់ខចូលទេបងដាក់លេខអញ្ចឹងបាទ95ដុល្លារទេ A6 RAM បើមិន 2G 3G ប៉ុន្តែដឹងតែ 32G 2018 A6 ថ្លៃថ្នូរកាន់ល្អប្រើបងខ្ញុំមិញយកបានអត់បងបានបងបានបាន F9 Plus បាន2ឲ្យឆាយគេខទៅលហើយចាំតិចហើយខទៅ F9 Plus 1គាត់អន្ទះសាលើកទី3ហើយ95ដុល្លារអើយមិនមើលទេរត់ទៅដាក់លុយទៅបងអើយហើយដាក់លុយមើលផងប្រយ័ត្នចាញ់បោកជូនខើខូចលេខវាលុយមាន3ខ្សែ098461 086 086 45 12 12ហើយនឹង076ក្រេ9 83ដងបាទអញ្ចឹង130 95បងបញ្ញាប់ឡើងអញ087បាទអូហេងហេងយកហេងហេងដាក់លេខអញ្ចឹងមកបើណែនៅ8ស៊ីម2ណែចាំឲ្យគេខកទៅយកកញ្ចក់250បងល្អបាទអឺបាទហើយនឹងតេប្រាក់កញ្ចក់គាត់ហ្មងបានឡាញ់បាទហើយនឹងហេងហេងយកស្អីគេហេងហេងបាទហេងហេងបាទអរគុណចាំបន្តិចបងពងរមើលអត់ឃើញទេបាទអរគុណចាំ127បាទអរគុណចាំមកជួយជៀវបាទអរគុណរយផៃបាអរគុណបងយកពណ៌មាសអើយពណ៌មាសពណ៌មាសពណ៌មាសចាំបន្តិចបងកំពុងរអាឡាយអានីអូចាក់យកទូមួយយកពណ៌មាស iPhone 7បងបាទអរគុណច្រើនអរទេអរទេអឺ J7 2007ពណ៌មាសបើកទូមកនោះអាក្រុមគេនោះគៀនគេនោះក្នុងនំមក A8 ហ្នឹងបាទនឹងសេចក្លឹបបងតម្លៃ295 320បាទសេចក្លឹប320បង32G ស្អាត grade A តែម្ដងបាទហើយនឹង iPhone 7បងដាក់លេខទៅហើយបាទនេះស្អាតបងណាបាទស្អាតអរគុណចាតម្លៃក៏លេខកុំឲ្យវាកាត់ខុសឡើយបាទហើយបន្តមកទៀតគឺប្រភេទ iPhone 7ដែលបងយកបាទខ្ញុំដាក់ពណ៌គាត់ពណ៌មើលបងគាត់យក7ស្អីដែរស្អីយកកាឈូកបាទអរគុណណែយកការជូកកត់សិនណាបាទគុនចាន A7 នោះ A7 ហ្នឹងគាត់យកអីចេះ A7
ê bằng pa nó sang sai giờ ní hay chẳng hạn ní mà đòi ha bông bông cho ê bằng pa nó mà đòi ha đi gọi bông cho ê bằng pa ní à ha sắp bằng bảy rồi là ê anh ní mà đòi sai pram anh ní mà đòi anh ní ha sắp bằng bảy bông cho mui na bị chẹt bằng tay bà đi gò lấy đại đi sang tới bà này ba mà đòi sam hên hên ú hên hên rồi chưa anh ấy mồi sam trời mà ơi cay phèm mà ơi này lan cay phèm khơi nhót ba hang hang rồi bo cốt bo ôn mình bạch phây đi thay vằn nắng đã lôi vô lôi liêm ấy vằn nắng một đo hai bà ô con cha nịch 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 biết còn đôi chụp fan mang nhiệt tình này thưa đôi sọp đằng nó cũng buồn nó miên thế bong ăn nó cũng bảy học buồn ơi nó phải học buồn miên là sam pi đi à miên cất chi đi mà ở con này ban chui chiu ai cũng bảy nha khi mà kêu mà con chan chun pop chun ban đi bờ ta miên sang xa chạm miên sang xa bờ đọc vai chi bong miên là phải mỏi chiêng mà lấy cho đọc vai chi ơi môi sân bài đọc vai chi bong sờ lạnh po ai đấy bong mà ai đâu phải chi nhom miên từ lại lỗ thầm đáp bong và bong vô nhom lụa thu lại đây bong nào mà ai đâu phải chi miên pi đầm lại bà ngày môn tinh hơi thà free chân ăn xa ơi ọt thơn chân ngày tinh trang riêng này hơi bong ai tiết tiết chọc cả lái kho màu xôn càng bẫy sai hai học mùi lấy bông lại nhom đăng tha thọ mà đăng nhom tha free đâu bây giờ này ở ván bia mình miên free ơi khơi là mọi anh đã lôi khúc ta và phần nắng cứ gọi đạo thì bạn chẳng ta tới tiết bong à sợ em lâm rồi em thấy bấy bây giờ học sắp là em Oppo em cũng muốn ăn miên tê vi ha sắp miên vi ha sắp miên đang mang nhiệt tinh luôn tạo bay đôi chật tê bà ọc con bong pro mình phone pro mình nhé có tinh nó xiêm riêng mà kêu mà nhà chung qua ngày nâng hay à lại nhiều vậy đây ba hai năng à sợ em lâm rồi em thấy bấy luôn bong tạo bay đôi học sắp ram là thế bong Oppo ăn miên thế thì bạn lơ mà anh giọt mai luôn đồ không mai với nhỉ này bà con cha giọt không mai giọt con ở giờ cả chop các bạn thấy bong mà giờ cả chop giờ sa cả chop tới rồi gọt bột à ơi nhà mưa gọt kho tới bón theo cả chop qua tới lạnh bà to từ tiết bong à lỡ ad file chi nếp pi tầm lại bong mọi thằng nhóm bạn đẹp à lỡ tầm lại mà đợi xa mùi mà đối xa môi này cứ miên pi đầm lái con tại khóc po tê xâm ra bông ấy dạ xây khóc xâm ra bông này chong man po và xâm ra bông này chong man po po khmai đừng po gỗ cứ đầm lái khóc nè bà lũ ai bông tay mà đối xa môi lũ ai tại pram đôi xám nâng pram đôi ha sắp là xâm ra ngay nì chân bông thời ca cứ ai tệ tôn man hay nâng thay hai giờ sam rồi sai sắp được là thì bọn F7 đô F7 plus đô cho F4 tâm khánh cho mà mơ sân bóng nè ê thì bọn sam xong rồi phải mấy bạn ớt ớt bàn đây bọn mấy cái tinh mà đòi sai pram mấy cái xua hộ mà khướng tiết có bàn tay cái nhóm ớt miên đã ớt sai phật sẽ có nè bàn ông bốn cơm hôn ớt miên tê bàn chắc nhóm đã lấy riêng tinh mà đòi xa môi bởi chồng man pram đòi sam nâng pram đòi ha miên mà xe chun và đã ơi mà sệt món ơi cùng ơi bong bong gật một vã ba mà đòi xa mui bong na do pi mà đòi xa mui ấy tên mà đòi xa pi sửa em đó em phần vậy mà đòi chất pram bằng tay mà đang làm nơi tế o tế bong ba mà đòi xa mui nhóm đạn tư hơi mà đòi xa mui nâng phèm mỗi xa là món pram mà cho bong gỗ đi gặp bong cốt tế khai việc kho tầm lái hay việc hình khai bằng tay ta chưa đưa vô là bà pra ban thông mà đá mình chỉ miên là bánh hà mà xin đưa gò bánh hà tế con này khóc bò để xa thì chuẩn khác có chọn bàn bò bà bò nâng bò nâng nhầm tinh mà có thay đài để xa lụt đài cho bò nâng hay nâng thử vệ mơ xa phí lụt ai bò đập phí ở cái phía bây giờ mình phê đi mà một đề này ở đây thì lại sao đồng lại bà nâng tế để xa khang mạnh tích cư đo kể đẹp ế xa đôi thầm mây chun chẳng miên phí đồng lại bà đo chun bóng này ba S7 X bằng tạch ăn miên thế bóng người chia tay S7 X hàng phố toàn miên thế ba chi sách bóng tầm lại chất sắp làm bàn ọt ư ở này tỏ lại chẳng cái lên lụa là một cái admin sẽ đánh tê cái lụa này nó cứ tầm lại lọ chun hai ba chẳng một toàn mà tiết cứ miên
នេះគេហៅថា A8 បាទ2000 A8 បាទ2016បាទ A8 2016នេះគឺអេក្រង់ធំហើយ RAM 3G 32G សម្រាប់បងដែលត្រូវការប្រើថ្មល្មមប្រើគូសំតម្លៃល្អបាទ130លេងហ្គេមបាទ130លេងហ្គេមល្មមបាទអូនប្រើបាន RAM 332ប៉ុន្តែវាមិនមែនជា chipset ខ្លាំងទេគ្រាន់តែថាប្រើប្រាស់មកមកបាទបាទនឹង F9 ដល់ F9 ថែមប្រហែលជា40ទៅ50ដុល្លារបាទបន្តមកទៀតខ្ញុំសូមដាក់លេខបណ្ដាញកក់កណ្ដាលឲ្យបងមួយលុយនឹងបោកបានប្រហែលថ្លៃដឹកណា132ក៏ស្អាតសេកណ្ដាលឲ្យបងដឹកប្រហែលមកអីមកអី132បងតម្លៃល្អ F8 ដល់ F9 ហើយ7លក់ឲ្យបងតែ180ដុល្លារទេបាទលើកទី3ហើយ7 Plus តម្លៃប្រមាណបង7 Plus លក់ឲ្យបងតែ290ជាងទេអឺនេះបងសាកថ្មចូលមើលចូលអឺបាទអញ្ចឹងទៅហើយបានចំពោះម៉ូដែលនេះមាញ់តិចក៏ចង់រីកមែនឲ្យយក114នេះក៏ល្អប្រើដែរបងអាល្អប្រើបាទខ្លាំងគួរសមប្រើល្មមតែម្ដងចំពោះតម្លៃក៏កប់សេរីដែរអញ្ចឹងយកពងសាក់ថ្មអាពងសាក់ថ្មហ្នឹងឯងនៅ7 plus 7 plus ហ្នឹងអញពងអនឡាញនេះបាទស៊ីណាស៊ីជួយឲ្យលេខម្ដងទៀតក៏ថាខ្វះមួយលេខបងបាទសូមឲ្យបងសូមលេខបងម្ដងទៀតបាទបន្តមកទៀតគឺ iPhone 6បាទ iPhone 6នេះមាញ់តែតិចមានតែមួយគ្រឿងទេបាទមើល G សិនតែ G ប្រហែលបាទ iPhone 6នេះប្រហែលជា G ធំទេអីអូមកចឹងចុយមកបាទ iPhone 6នេះ 16G បាទប៉ុន្តែនេះលក់ថោកលក់តែ90ដុល្លារទេបាទ iPhone 6 133133បងណា130អើយសុំទោសបាទ133បងតម្លៃតែ9ទេបងបាទ90ដុល្លារទេហើយនឹងបាទ Samsung A7 16មានបង A7 16បើបងយកលក់ឲ្យតែ78ដុល្លារទេហើយនឹង114 114មិញគឺគេហៅថាA5 បាទ A8 2018បងតម្លៃល្អបាទទីតាំងនៅ City Mall អង្គទឹក Olympic Stad S10e បង360 370បាទសំទោស350 360បាទពណ៌លឿង360ពណ៌ស350និងពណ៌ខ្មៅ340 90ដុល្លារល្អស្អាតអាមេរិក Grade A សំបកស៊ីន133 90ដុល្លារទេបាទហើយនឹង XS Max អេអីគេទៅយកបានពីនោះមកពីដើមមិញហ្នឹងមិនហើយបាទ iPhone 7សុំមើលបន្តិចអត់តអស់អីដូចនៅសល់មិនដាក់សល់កាឈុកបង180បាទ iPhone 7នៅសល់កាឈុក180បង XS Max ប្រាប់បងហើយ850 780 Sony អត់មានលក់ទេបាទ Sony អត់មានលក់ទេអាចស្រ័យខាងមិញបន្តិចបាទ114មិញ A818បងបាទអញ្ចឹងខ្ញុំនៅសល់ A7 បាទ2016បាទ A7 16នេះខ្ញុំមាន2គ្រឿងដែលមានតម្លៃ special ជូននៅបាទទីនេះគឺអត់តកតងបានទេបាទ78ដុល្លារទេបងចំពោះ A7 បាទ2018អស់ហើយលើកទី2ហើយបងបាទលើកទី2ហើយហើយនឹង Note 9 Note 9ណាលូឲ្យបងតែបាទតម្លៃ400 395និង410ប៉ុន្តែមានកញ្ចប់ស្អាតបាទលើកទី3ហើយបងណាបាទលើកទី3ហើយ133បាទ133អឺ134បាទ134នេះ78ដុល្លារបងនៅឡាញ់ធ្លាក់វីយូនេះអោយក M7 ផ្លាស់នេះM7 Plus ហ្នឹងឯងទៅណា334បងមាននៅសល់3គ្រឿងបងបាទអញ្ចឹងបញ្ញាំទីបងលើកទី2ហើយ
134นี่มีแต่2เครื่องเด้เอบ่า2เครื่องถือให้บ่าเลขที่2อดอ๊อจัดโจเลขที่3บ่ามาเลขที่3ให้จังบ่า78ดอลลาร์ A7 2016ฮู้แม่น2เครื่องนี่บ่า4เครื่องมา A7 16บ่า4เครื่อง78ดอลลาร์บ่า78ดอลลาร์บ่าจังบองถ้าการชีทูตา28เด้ដាក់เลขมาខ្ញុំជឿដាក់កុំឲ្យស្អៀតបាទហើយនឹងប្រភេទ model បន្តទៀតបាទមកគេឡើងបាទ model លេខ134នេះខ្ញុំបានតែមានដូចជា2គ្រឿងក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំមានមួយគ្រឿងជូនតែ40ដុល្លារទេបាទ135 G Pro 2 RAM 332បងมา135เบอร์ฟลูฟลูไหมยังไงนั่งมือนั่งไม่ดังฟลูไอ้มืออินเทอร์เน็ตอ่ะ135บ่มา135ตัวเอ้ยโอ้ยโอ้นอตเสียจังแมนไอ้นั่งดูมาเจ๊เสียติด135จีบโรทูบ่มาปัญญาติดเลือกตีปีให้บ่า A10 อันมีเด้บ้องเอสิทธิ์หมัง90เบียประหยัดเกยบัด135 40ดอลลาร์บ่าจังโจ136บ่า136นี่นีโอแม่นมาให้ใจนี้นีโอเลขที่คอมาคุกช่วยคอเกอ่อนช่วยอันจังจังบ่ใจได้พวกติ๊ดๆจำใจก็บ้านนะพวกในคอเฉย136บ่ 136ลูกឲ្យบ้องตะไลรอบ้องบ่าตะไลรอ136ลูกឲ្យតែ68ดอลลาร์บ่ามี4เครื่องมีซอทั้ง4តែម្ដងบ่า136นี่คือ A5 2016บ่า136เอ้ยดอกก็บ่า136ល្អบ่นะบ่า Vu Thu มี20ดอลลาร์บ่าวูทูบ้องนาถ่ายกาบ่า20ดอลลาร์เด้บ้องบ่า20ดอลลาร์เด้ญาติบ้านដាក់ជូនเด้บ้องนาถ่ายกาដាក់ថែមบ่าจัง136อาจมีអ្នកណាយកទេអីบ่า Samsung A818 វិញ114บ้องអានឹងលក់ឲ្យថោកលក់តែ115ទេ iPhone 7 F9 Plus អស់នៅសល់ខ្មៅមួយបង240ប้องដាក់ឲ្យមកមានលេខតម្លៃ240บ่าហើយនឹង iPhone 7 185บ่า108និង195កញ្ចប់ហើយនឹង iPhone 8 Plus បាទ400 435 638បាទមាន14គ្រឿងទេបាទថាមិនបានឡាយយកមួយទៀតនិយាយលេងទេបងអើយហត់ណាឡាយឡាយមិនមែនស្រួលទេបងបាទអញ្ចឹង136ហើយចូល137 137នេះគឺ35ដុល្លារទេបងបាទ35ដុល្លារ137បាទនេះគឺសូលបាទឥឡូវលក់35អត់ចេញលក់33បាទបងណាត្រូវការសូលព្រីមអឺសូលកឡាក់ស៊ីសូលទូទូឡាយមានបាទតែ33ដុល្លារទេសម្រាប់យុគនេះអាសម្រាប់ការទស្សនាថ្ងៃនេះបាទ33ដុល្លារជូនឥឡូវដាក់35ចុះសល់33ហើយ Vu Thu ក៏មានដែរបាទ Vu Thu ថោកទេបាទ Vu Thu លក់តែ20ដុល្លារបងបាទ Samsung A9 អត់មានទេបងសំណប់បាទ137ដែលជាតម្លៃកប់សេរីលក់តែថោកមែនដែរបាទលក់តែ35អឺ33ទេ Alpha អត់មានទេបើមាន40 iPhone X តម្លៃល្អ137លក់ឲ្យតែ33ដុល្លារបងបាទឲ្យជី V40 ចូលដឹងឲ្យមាន V40 វិញកា V40 នេះ240ដុល្លារបងមកបន្តែដូចជា
អត់ចង់លក់ទេវីសាយកវី5ហ្មងទៅបងបាទអានេះតា33ដុល្លារទេវីសាមានមក2តម្លៃនេះល្អប៉ុន្តែគាត់ថាចង់ឲ្យបងយកវី5ហ្មងទៅវីសាចុះបាទបាទវីសាបង240បាទឡាញ់ឆែកមួយម៉ាក់នោះយកឡងទៅមកខុនអាខុនឆែកឲ្យហ្មងទៅបាទអរគុណចានហើយនឹងសម្រាប់លេខបន្តទៀតបងគឺលេខគេហៅថាចុងនេះ75 127អត់មានអ្នកតិចណាដល់កហ្មងបាទបន្តមកទៀតខ្ញុំ A7 បងមាន60 70 80បងតាមតម្លៃតាមការប្រើប្រាស់វាមានឆ្នាំវាបងបើបងយកឆ្នាំ18បាទលក់ឲ្យបងថោកទេបង145បើបងយក17ឥឡូវខ្ញុំដាក់17ឲ្យបងមើលបាទចំពោះលេខរៀងទី300គេហៅថា135បាទអញ្ចឹង135មកខ្ញុំដាក់លេបងមើលអឺបាទខ្ញុំដាក់លេបងមើលបន្តមកគឺលេខរៀងទី138នេះគឺ105ដុល្លារបាទចំពោះ A7 2017បាទហើយមានតែ4គ្រឿងទេគឺ Gold 3ហើយនិងខ្មៅ1បាទតម្លៃតែ105ដុល្លារទេតម្លៃដើមទេបងណាតម្លៃដើមទេ105នេះបាទអញ្ចឹងអេក្រង់នេះម៉ាស៊ីននេះគឺ RAM 332អេក្រង់វាគឺល្អប្រើខ្លាំងលឿនកប់សេរីដែលមិនគួរឲ្យជឿបាទ240ណាស់ហើយមានអត់អីកាត់លេខគាត់បាទទៅហើយបែកផ្លូវបាទអញ្ចឹងបន្តមកទៀតខ្ញុំទៅលេខបន្តបងលេខទី130 138បាទ138តម្លៃល្អបងបាទ138លក់ឲ្យថោកហ្មងតែ105ទេបាទ138ហ្នឹងគឺល្អប្រើបង138ខ្លាំងលឿនបាទ RAM 332លួយក៏មានអានោះហ្វូសែនមែនហ្វូសែនលួយមែនបាទអញ្ចឹងចូល139បាទ139នេះខ្ញុំសង្ឃឹមថាបងចូលសៀបបន្ថែមបាទចំពោះ139នេះគឺប្រភេទ Luna 2នេះខ្ញុំមាន2គ្រឿងមកដាក់ជូនថ្ងៃនេះសង្ឃឹមថាបងជួយចែករំលែកបាទលក់តា40ដុល្លារទេបង Luna 2បាទ Luna 2នេះ40ដុល្លារ139 RAM 332G បាទ40ដុល្លារជូន40ដុល្លារទេបងប្រុសបាទសូមបងប្រុសជួយថែម130លេងហ្គេមបានអត់130ដឹងណាទេបងអើយ130បានបងបាននិយាយថាលេងបានបងសុំមើល50បន្តិចបង50មិញនឹងមកអីទេ50បងបញ្ជាក់លេខផងស្រួលយល់មើលបាទទៅហើយបងអានេះតែ40ដុល្លារទេ140អឺ139បាទ Luna 2នេះខ្ញុំមាន3គ្រឿងប៉ុន្តែគេយកមកគ្រឿងបាត់ទៅហើយមុននឹងបន្តិចបាទ139 39ដុល្លារឲ្យបងបាទអត់លក់ខ្សែទេលក់39ហើយបាទសុស្ដីបាទសុស្ដីបាទ139លើកទី2បង Luna 1 RAM 332 16លើកទី3ហើយបាទលើកទី3ហើយ Luna 2យក Luna 2ដាក់លេងមកជួយរកឲ្យដូចជាមានបាទលើកទី3ហើយបន្តមកទៀតគឺបាទសូមអធិស្ឋានបងអើយខលេខផ្សេងជាប់រវល់បាទណាបាទ139យក1ឡាញ់សាក់ថ្មឲ្យហើយបាទអរគុណចានបងជួយជឿ139ឥឡូវចូល140 140នេះលួឲ្យបងតែ30អឺ55ទេ55ដុល្លារ140ហើយនឹង141មកអីចេះ iPhone អឺ130
Luna Thu, nó Luna Thu con lấy Luna Thu tục mùi tới. Ba mà rời sai sập. Ba con cha ơn, chú chiều mà. Rồi sai sắp bong lụa ta 23 đô la đi bong mà 23 đô la mà rồi sai sắp 23 đô la. Chẳng mà rồi sai phẩm bốn ấy mà rồi sai 23 ở ní cứ on thử vén mà phí bong đọc pram lọ 23 đê cú xóm pra khlang lươn là mồm thân nạ thân nôm man. Mà giờ nó vinh em bơ dốc em bơ khám ai em bơ khám ai mà bó ấy chứ. Ô em bơ khám ai ô con ô con bà đơ. Bà em bơ ní cứ tầm lái lũ ai bong tại chất sắp bầm bấy là tế bong mà rồi sang buồn. Lánh con mỗi sang buồn muối con cho em bơ đầm bấy. Ơ em bơ đầm bơ bà con. Rồi em bấy sang bí bong lọ khu xóm bà khăn. Nè có nó khổm nó khổm thế. Ba hay nâng trời mình chắc internet dữ ba nhóm châu mơ làm xa tiết rồi xa mà đen đi về dữ ba chân mà rồi sai hay nhóm lên lươn lên hay mà rồi sai mùi ba mà rồi sai mùi ní cứ bị bọn đọc bằng bấy bọn ta học sắp ram ta lá tên mà rồi sai mùi à ní cái hai ta chê bằng on thử bán bị bọn đọc bằng bấy ba mà đòi sai mùi ơi mà đòi sai mùi hốc sập răm đà la mà đòi sai pi mà đòi sai pi ní khóc nia bay đà la bần tay viên bàn pi bòn đập bà mùi ba có bần tay mà đơn nha mà đòi sai pi ní cơ lo nai vừa ní thể sử ba việc khăn á mà đòi sai pi hốc pi thế ná mà hốc pi đi hôm nay giờ bán bán lôi mán giờ tung hơi bom á chào mong kết cú em khởi thôi mất mất là ta lấy tóc nó vào chia sẻ trái đám đã lên đó thật mấy như này đúng chưa đúng chưa buôn đám nó mà bên đóng này mà phẳng mà buôn đám hơn đây ok ok ta ta nói thôi bà này cứ học tập nam là lan rồi lấy cho bạn may tới mà cho mẹ bỏ bà học tập nam là lan mà rồi sai tập pi lớp tí pi hơi mà đôi sai mùi học bay học pram vô mùi na tam sập bài bà tam sập bài tam mà vậy là bong bóng chong man lớp tí pi lớp tí bay bà nà lớp tí bay bà chân bà to mà tiết tà lại hù bay ấy bà tà lại hù bay ấy ni tài ha sập hai sắp là đi ôi lộ bà bê lộ hạ là bây giờ mà giờ mà đấy thì nãy như hù vậy mà mê chứ ao ấy giờ mà mẹ bà khá ra đấy ba mà rồi ha bay bao mọi ha bay mà rồi ha bay copy xe môi dân của mọi thả bàn xe cha mà plate bóng ơi xong xe môi dân mà rồi ha bay bao mà rồi ha bay mà đỡ ê mà đỡ sai bay chúng tôi ha ra là Huawei ấy sai bay ha ra là lá mà đỡ sai buồn học sắp được là ô bro up bông mình học sắp được là đi ha ra là ba bro up đi học sắp được là ấy thom đá đi lộ đá sai tập buôn rồi sai buôn đi học sắp là pro op bà hay năng đi lộ oi tai ha sắp là thế hay năng rồi sai bấy lộ oi bon tai bà ha sắp là thế chân tầm lại miền pi miền pro op năng mà tắt bà mà rồi sai bấy lái nhiều ở bán nó có đi mà rồi sai bay luôn bon ta hà sắp năng mà rồi học mà lụt rõ ọp mà lụt ta học sắp tế rõ ọp mà chốc bây giờ làm bằng thay và sao ngày này cứ mình chia đi vào màn thế còn ta làm lại riêng lo chứ mà sao mình tệnh ba nhập phố bon gặp trong ban và cái hai tha đọc lơ ơ p làm buôn lơ p làm buôn lơ nếu mà đang có bằng tay vì mà bay cái lại đi bằng tệnh
បាទតម្លៃខ្ញុំចោះជូនខ្ញុំលក់តា100ដុល្លារទេបាទពេល9ផ្លឹសដែលគាត់សួរហ្នឹងបាទបាទតែតួហ្នឹងអេក្រង់សម្បអីសារទាំងអស់តែកញ្ចក់ខាងនេះវាប៉ះលើបន្តិចទេដូចអត់មានអីត្រូវបារម្ភវិវាទេដោយសារនេះវាគាត់នៅរបកខាងក្រៅទេអញ្ចឹងមកដាក់ខេបមួយទៅបាត់ហើយបាទចោះឲ្យខ្លាំងមែនទែនហើយម្ដង144បាន144នេះពេ9រែម4 64G ឡាយមានណាគេនេះអត់មើលមើលអេសំទោស145បាន145ពេ9អា144មិនប្រអប់ទេបាទនេះគឺលក់ឲ្យតែ100ដុល្លារទេបាទចំពោះ S9 Plus 1នេះបាទអញ្ចឹងយើងឆ្លើយខមមិនអតិថិជនយើងបន្តិចដោយសារអត់បានឆ្លើយគាត់អញ្ចឹងគាត់ចាញ់ពីលាវចាញ់អស់ឡើយបាទអញ្ចឹងបងប្អូនណាត្រូវការប្រភេទស្រីណាមួយកុំភ្លេចដាក់លេខដាក់ទីតាំងដាក់តំបន់ផងចុយ mistake បាទមើលឃើញបាទ fail ហើយ142គេយកហើយនេះឡើងแชร์ลัง Facebook ប្លុកហើយបាទអញ្ចឹងដោះទៅទៀតអឺ S9 Plus S9 Plus S9 Plus អស់បាត់ហើយបងមាន2គ្រឿងមែនគេយកហើយបាទអញ្ចឹង100បន្តទៀតគឺ iPhone 7 Plus ដែលចេញចេញជា2បាទគឺ model នេះគឺចេញជា2បង145ហើយ146និង147បាទ7 Plus នេះគឺ 128G បាន 128G លក់ឲ្យបងតែ146 365ដុល្លារបាទ grade A ស្អាត 128 red color ស្អាត grade A តែម្ដងបាទអញ្ចឹង100 40បាទ6ហើយ147ផ្កាឈូកបាទផ្កាឈូកនេះលក់ឲ្យថោងបាទលក់ឲ្យតែបាទ100 320តែ grade A បាទអញ្ចឹង147និង148ខុសគ្នាបន្តិចនៅលើតម្លៃគឺខុសលើ G បងម៉ាខុសលើ G អញ្ចឹងតម្លៃបើបងចង់បាន grade A ទាំងពីរនេះគឺទទួលបានចាំងសាកកាសមួយសែតបាន grade A តែម្ដងសម្រាប់បងចង់បានតម្លៃថោកជាងហ្នឹងចុះបងបន្តិចបាទសម្រាប់បាទ model នេះគឺតម្លៃ grade A ហើយអញ្ចឹងខ្ញុំបានបង្ហាញជូនចំពោះ7 Plus គឺមានបន្តែសម្រាប់ពណ៌ខ្មៅខ្ញុំមានមកបន្តែគាត់ថាអត់មានច្រើនទេពណ៌ខ្មៅអូឈឺចុកចុកផងបាទនឹងបន្តពី model នេះមកគឺមាន S10 Plus បងមក S10 Plus ដែលមានលេខរៀងទី148 495ដុល្លារបាទថ្ងៃនេះមកនិយាយផ្ដល់តម្លៃល្អជូនតើ470ដុល្លារទេបាទ S10 Plus រៃរៀងទី148 148បងបាទ148លក់តើ470 V4 មិញRAM 6 128G V3 អស់ហើយលីងបាទអញ្ចឹង148បងណាបាទលក់ឲ្យបងតែ470ដុល្លារទេចំពោះ S បាទ S10 Plus មួយនេះបាទ S10 Plus មួយនេះហើយនឹង S10 5G មិញក៏ខ្ញុំបានដាក់តម្លៃជូនដែរក៏ប៉ុន្តែអត់ទាន់មានប្រតិកម្មអីបង្ហាញជូនទេបាទ A718 មិញបានអត់បង140ដូរជាមួយនឹង G4 ខ្ញុំផ្ញើទៅឲ្យបងអត់បានទេបងតម្លៃដូរហ្នឹងបងយកមកមើលសិនជាមួយ G4 អូចាំឲ្យ G4 តែថាជាប់លេខកូដ Google account តម្លៃ145អូនបងសល់មិនដើមទេចាំឲ្យគេតាក់តងទៅជួយដាក់លេខបន្តិចវ៉ានីបាទវ៉ានីតាក់តងបន្តិចឲ្យគាត់តាក់តងទៅ G4 ហ្នឹងគាត់នៅ Google account តែថាជាប់កូដពីក្រៅមកបាទ39ដុល្លារគាត់យកអីចេះ39បាទបន្តមកទៀតឡាញខនសួរគាត់តិចបងទំលួជាមួយនឹង Eon មកនេះ G4 នេះបាទបើគាត់នៅដូរអានេះបាន G4
chi phó và bong do ta sai pram tê đã lên nhỏ bạn đã nâng không cả lại như thế bà nu văn đi đã lên mà ai chú kho su còn tích tầm lại nên ai cho cha mà nó này lại ừ ồ chạy tôi hay đấy chạy tôi hay bong chạy tôi hay bà ai phùng bay mà đợi chất tập pram là lá bong ai phùng bay mớ bong à sai sắp là ban ớt ớt bàn đi bong tờ lại ớt hơi bong á bà ớt bàn tờ hơi ở lâu khi nhóm miên tầm lại cái đẹp ê bà chụp buôn nâu làm buôn đại bà đo chung là tầm lạp bong bong thằng anh đi bà khi nhóm miên bọc máu bọc khiếu bà nhóm dậy cái đẹp ê bong nhóm ớt dậy tờ tế bày đám nâng bong có ho mua tiết bạc buôn đàm nôm bảy đâu cho nôm bốn mà à đâu thì bong thời ca lụa tam đỡ thời ca đánh khay thế hay chuyển nón còn mình còn nón đấy tầm lạp thứ hai ní ba chụp ca ní nhưng mưa đai ba chắc là thời ca đi thế ba lướt tivi hai ba chụp mình đây ní khi ông đặt tầm lại chun ô bây bây giờ là họ thấy đâu phát đó lấy mày cần được đó tay là lấy được ừ bà lượt tí pi hai bong mà lượt tí pi hai nhóm đã cho và lượt tí bay hai bong mà lượt tí bay em mà muốn là cầm hôn thêm cho em đọc là chào mừng sân vòng ba mình lại kho máu nhiều mà vậy nhiều nhiều mà nè lượt tí bay hai bong mà lượt tí bay hai full set bong mà trang sạc ca sớm skin ai từ tua ban power bank hay năng à cổng siêu tắc mua tiền và cổng siêu tắc Nova CE xong mở Nova CE miền và đi Nova CE bỏ mà Nova CE là miền sớm xa chun tầm rồi xa pram tết đã lấy hơi và Note 4 năng xa xa bàn ọt ọt bàn tết bỏ xa pram mà hơi và tờ lái tay mà rồi xa pram tết mình cần chọc chun sang xa ca cho nó mình hỏi camera đâu ấy còn đâu rồi thấy mà bây giờ ba lượt tí bay hai vòng chẳng lượt tí bay hai ba lượt tí bay hai sầm đạp và bong bong hai nín chẳng ngọc lấy bàn chui chiếu nó ba sĩ bong đã lấy bàn tay chi pho cho chi pho cho đã lấy mà bong sai phải em chi pho cho đã lấy lạnh ta bong ai phòng bảy đâu cho ai phòng buồn do mà mưa sân bong hai chỉ kho sai thôi ha chẳng bà to mà tiết mà đòi sai bằng bầy ba mà đòi sai bằng bầy nhóm lụa tập bầy rồi chất sắp bằng bầy rồi là bầy đó chất bằng bầy đi mà manh là tích bình dạy chung đang cả đẹp ê bà nơi xa tèng o tay mà đông bà chẳng bông na để khởi ca bà tại tu rồi sắp xa cả đẹp ê chung phun nô bằng bầy miên hơi miên cổ po bà miên tèng pra miên tèng khmáy ba hay năng miên tiền gỗ mấy ba má này nè cho lôi sao mà nhỉ lượt thì bay hai phật mấy anh đặt là dạ mà đợi sam pram vô mùi ba chân lượt thì pi hai bong sản phẩm bong này trai ca ba bọc phết một đề nam muối ba complete lấy chuối tùm lẹ lê cho hai đầm bay ban promotion pi hang phone hai năng xô máy bong mà chuối đã ván đã thi tăng hay năng đã lê tu sạp bằng hàm chun ba chân không đa bong phone đăng hai ta thử thư dân mấy đầm bay ban ta lại lỗ bà chẳng tọc nhóm bà ai đọc lơ miên thế ai thử bền ai gọn miên này bọn bà rồi ai đọc lơ miên buôn này ha buôn rồi ha bọn buôn rồi ha bà chẳng tọc bọn chi phò nó đã lấy hết bà chẳng tọc lại bà to pi năng máu cứ mà rồi sai bùng bầy đại miên tọc lại tại
378 ឡាទេចំពោះ Note 9មនុស្ស9នេះគឺល្អប្រើហើយតម្លៃនេះគឺខាងម៉ាញេទិកអត់ចំណាញ់ទេបាទលក់ខាតទៅហើយអញ្ចឹងសង្ឃឹមថាបងប្អូនជួយសហការជួយជាវផងបាទជួយជាវផងមកណាបាទ Nova 3E135 បងដាក់លេខដាក់កញ្ចប់ឲ្យបងមកសេតតែម្ដងបាទហើយនេះសិតតា Note 9នៅស្អាតស្អាតតែម្ដងបងយកទៅមិនខុសទេបាទហើយក៏សូមមកថ្លែងអំណរគុណបាទសម្រាប់បងបងដែលបានទស្សនាការ live នេះបាទនៅ148 149បាទ200V40 បាទ200 140បាទ8ហើយ149លក់ឲ្យតែ235ទេបងមក no V30 V40 បាទ V40 នេះលក់តែ235ទេណាគេប្រាប់គាត់ទៀតណាគេទៅប្រាប់គាត់ទៀតប្រាប់គាត់ទៀតបាទលើកទី3ហើយបងមក3ហើយបាទហើយនឹង model នេះគឺលក់តែ50ដុល្លារទេបង Note 3 Neo គេហៅថាលេខកូដ350 350លក់តែ50ដុល្លារទេ350អស់យូរហើយមកបូលនិយាយច្រើនពេក F9 ឡើងមិញហ៊ូសេតបានអីបងហ៊ូសេតចាំមើលឲ្យគាត់តាក់ទងទៅបងខាងគាត់តាក់ទងឡៃហ៊ូសេតគាត់តាក់ទងទៅបងបាទអញ្ចឹងនៅសល់មួយដែលមួយទៀតគឺ151នេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ជូនបន្តិចបាទម៉ូដែលនេះគឺផលិតផលឆ្នាំ2018បាទដែលមានតម្លៃល្អប្រើខ្លាំងហើយនឹងសម្រាប់បងដែលត្រូវការអ៊ីនធឺណិតប្រើក៏ល្អដែរតែខ្ញុំមានតែ2គ្រឿងទេដែលស្អាតបាទខ្ញុំលក់តែ80ដុល្លារទេ2018ខែ8ម៉ូដែលនេះនឹងមានកាមេរ៉ាល្អអ៊ីនធឺណិតលឿនសេវាខ្លាំងកប់ស្រីទទួលបានការគ្រប់គ្រងច្រើនពីសំណាក់បងប្អូនបាទអញ្ចឹង151បាទ151 Note FE នៅសល់បងលក់តា100ហាបាទ151 151លក់ម៉ានេះ151លក់ឲ្យតែ78ដុល្លារតោះបាទតោះអញ្ចឹងចាំបន្តិចបងណាចាំបន្តិចខ្ញុំដាក់នីអូដាក់កាមេរ៉ាចុះទៀតអូនបាទអញ្ចឹង151បងលក់ឲ្យបងតែបាទលក់ឲ្យបងតែ78ទេបាទតម្លៃ85អាហ្នឹងមុនឥឡូវសល់78លក់ខាតទៀតហើយបាទ Note FE តម្លៃល្អបាទបញ្ជាក់ជូនបងមិននីអូមកបាទអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនណាតាតែតៃនេសានៅ T4 លេខចុងក្រោយគេបាទវាចង់ឡប់វាមកនេះអូអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលបានជួយយកទូរស័ព្ទនៅ Magnetic Complete ជួយគ្រប់តលនឹងចែកចម្លែកបាទថ្លៃអ្នកនរអស់គ្នាជួបគ្នានៅពេលក្រោយ